Happy Sabbath pawlpi mite, mun tuamtuam pana hong en i, Facebook hong ensak pawlpi mi khempeuh tungah masa in ah lungdam hong ko ung. Dena setvan hoih lohna hangin ah tawmcik khat hong zakai kha un ah hong maisak unla. Tuna i hunte nuamtakin ah kipan kik ni in ah, a masa in ah kong gen nop in ah, tulaitakin i gamah galkap kumpite ukna buluhna hangin ah, a kuamah peuh singim, lunggim in ah, lungkham in ah, pumpi taksate tawl in ah om hi mah ta se leh, tuate tungtawn in ah Pasian tawh kizopna, Pasian kiangah i upna, i muannate khah suah lo in ah, hih kong Facebook Live uh nong etna tungtawnin zong tua na lunggimnate uh, na lungkhamnate uh hong noptuam ding a, Pasian in lungnopna hong pia ding cih ka thungetna uh zong hi ci-in a masa in ah hong gen nuam ung. A phual a omte ta le ko hih lamah omte in zong nomau mah bangin ah hong thuakpih in ah hong phawkpih mahmah hi ung ci-in ah hong gen nuam ing. Tunipi hih bangin ah i hun zatna, i Facebook te zong, YouTube te zong, i live nate pen no koi panin ah hong bang ciat ding thei keng, ahi zongin ah no zong Pasian tawh biakinn sungah a kizom, Pasian a kikhawm mah bangin ah hong kingaihsun unla, hih a dingin ah hun a tuam virven lai-in ah Pasian tawh, Pasian kiang panin hopihna, Pasian kiang panin ah thathak ngahna hong hi, ahi ngiat ding no mahmah kiging in ah, no mahmah mahmah in zong upna nei un ci-in ah a masa in ah hong gen nuam ing. In ah, a haksat kei leh hih Facebook Live zong hong share sawnsak un ci-in ah hong gen nuam lai ing. No i share sawnna tungtawnin ah, mite in ah Pasian a muhzawkna le Pasian hoihna a ngahna hong hi thei ding ahih manin ah, tua ding zong hong gen nuam ing. A masa pen in ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Koi ah kimu thei hiam cih leh Isaiah a lian 58 a neu 10na ah, gilkial mite an pia-in kisapna a nei mite tungah a kisapnate na piak uh leh na kimkot uh ah khuamial pen khuavak hong suak ding a, na lungzinna uh nitang hong bang ding hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn i biak Pasian in mimal kim thupha hong pia ta hen. A masa pen in ah, tuni i hun paizia ding zaksakna hong nei ning. Hih khit zawh ciangin ah Elder Pa Cin in ah hun apna hong neihsak ding a, tua khit zawh ciangin ah Lian Nu Cing in ah lasakna hong neihsak ding hi. Tua khit zawh ciangin ah Lian Ngaih Cing in ah Mission News genna hong neihsak ding a, a zomah Tang Sing No in ah lasakna hong neihsak ding hi. Tua khit zawh ciangin ah lesson lamah i pai ding a, lesson hong makaihsak ding pen Sia Thu Mung hi in ah, Sia Thu Mung in ah lesson hong makaih khit ciangin ah, i lesson te i man khit ciangin ah Lian Niang No in ah la hong sa ding hi. Tua khit zawh ciangin ah, sumpi apna, a huam thungetna Pastor Daniel Mung in ah hong nei ding hi. Tua khit zawh ciangin ah lapawl Pa C K Mangte innkuan nasiatakin hong sa dingin ah, tua khit zawh ciangin ah sermon pen Pastor Kelly Myanmar Union panin ah hi ding hi. Tunipi i hun zat dan ding a tomin ah tua teng hi in ah, tu-in ah i hunte a ban a banin ah a paito hi ni. I hunte, i hun sung tawntung nuamtak i gualzawh theih nadingin ah Pa Cin in ah hun apna hong neihsak ding hi. Vantung leitung ciktuite le mihing na khempeuh a piangsak kong biak uh Topa Pasian, Topa nong itna le nong hehpihna thuphate kicingin ah, kal khat tawntung nong kem nong cing a, tuni na Sabbath siangtho ni-in Topa nangma min phatkhawm thei ding, nangma biakpiakna piakhawm thei dingin hun hoih hun phate nong ngahsak man lungdam, nong hehpihna siangtho kong phat masa uh hi. Topa, hih lai-ah hong pai theite ahi zongin, hong pai thei lo, innsang tek pan hong na ngaite ahi zongin, leitung mun tuamtuam pana hong ngaihsakte ahi zong Topa, a omna ciatciat ah na Sabbath ni thupha a kibangin hong piakkhawmsak in. Ka hun zat dingte khempeuh Topa, ka kipat laizang a tawp dong nangma Kha Siangtho tawh nong ompih ding utin, ka Topa Jesu min suang na khut kuang muanhuai sung ki-ap hong sang kong biak Topa Pasian aw. Le a thak Sabbath hong musak in ah, amah biakkhawm thei dingah hun pha hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni kong sak ding lai in ah Sian Mang Siang Sul ei lo ding maw cih lai. nuntakna nungta ci-in, na kha ding dawn loin, leitung nopsakna sungah nuamsan ngah bang na len hang, na ummawh lo laitakin na nuntakna hong bei in, pak bang hong vulpak kha leh, tua ni ciang bang na lawh diam? Sian Mang Siang sul hong hei lo ding maw? Hehpihna kong a kihon lai-in, Sian Mang Siang sul hong hei lo ding maw? Gupna in mual hong liamsan mai-in. Noi khan lai maw? Noi khan lai mah bangin mite kipi kitengin, inn le lo, sum le pai tawh, tua in Pasian phawk nawn lo. Tua bang hun ciang Topa ni kong biang dong hong nai zo ci. Phawk inla na upna pan kisikin hong ciah kik phawk. Sian Mang Siang sul hong hei lo ding maw? Hehpihna kong a kihon lai-in, Sian Mang Siang sul hong hei lo ding maw? Gupna in mual hong liamsan mai-in. Nuntakna nuamta ci-in, na kha ding dawn loin, leitung nopsakna sungah nuamsan ngah bang na len hang, na ummawh lo laitakin na nuntakna hong bei in, pak bang hong vulpak kha leh, tua ni ciang kua na ngawh diam? Sian Mang Siang sul hong hei lo ding maw? Hehpihna kong a kihon lai-in, Sian Mang Siang sul hong hei lo ding maw? Hehpihna kong a kihon lai-in. Lasate zong siam mahmah hi mate guai. Tuni a i ngaihkhop ding mission news, gamdang tangthu ahi a le pen laibu khat le sanginn khat cih thulu tawh hi. Tagiana kum 72 le a tapa Andrai kum 37 hi. A gam ahi a le pen Kazakhstan gam hi na. I Tagiana pen ahi a le pen Kazakhstan gam Tokmok a Seventh Day Adventist sanginn ah i siapa khat in maw, Russia pau le lai a hilh dinga sam hi. Tua le amah tua sang, ni khat tua sang pana a ciah kawm in ah laibu lui a kizuakna sang khat, laibu lui a kizuakna sai khat ah amah ang bang in ah ama deih laibute a lak khit tak ciangin ah i counter a sum a sin ciangin ah tua counter a nun bang ci hiam cih le maw, i hih laibu khat pen a maw, hih laibu pen kong mawk piak hi, na sim in ci hi. Tua le amah zong inn a tun tak ciangin ah i tua a laibu mawk ngah pen maw, a dang a leite sangin ah aman lunglut zaw, hih pen bang laibu hi peuhmah ding hiam ci-in ah ang lunglut zaw hi. Tua le aman sim in ah tua laibu et tak ciangin ah tua laibu tungah pen maw, i kidona lianpi cih na kigelh hi. Tua le aman a lemlem tak ciangin ah a nungah pen i laigelh pen Ellen G. White ci kigelh in ah, tua le a nungsawn ah pen kizop nading ci-in ah maw, na om in ah i kizop nading i a min pen ahi a le pen Pavel a cih min hi na. Tua le tua i ama i omna pen zong ahi a le pen Tagiana te i innkhan tawh a kizom hi pah hi. Tua le aman lamdang sa e maw. Tua le hih a vengpa i Pavel i a thu pen aman hong ngaihsunsun, hong ngaihsunsun in ah, tua le aman khatvei ka sanginn ah zong maw, i hih Pavel a cih tawh a kibang min khat om ve aw ci. Tua le aman hong phawk kha vat in ah, tua ciangah aman sanginn ah tua laibu pen pua in ah, i Arina kiangah maw, hih taka Pavel a cih pen e maw, na lawmpa hiam, na pasal a hiam ci a dot tak ciang Pavel i, Arina in hi mah hi, Pavel pen maw ka pasal hi ci dong hi. Tua le i Pavel te innkuan pen ahi a le pen amau pen Seventh Day Adventist hi in ah, amau pen Sabbath ni sima a kikhawm cih pen Tatiana in hong theikhia hi. Tua le i Arina in maw Tatiana kiangah i hong pai in ah maw, i amah, Tatiana le a tapa pen amau in ah i a lawmpa tawh, Pavel tawh thu kikum dingah hong sam hi. Tua ciangah amau zong tua na hong kiho in ah, tua le Tatiana le a tapate ahi a le pen i Pavel te inn ah pen amau hih dan a i kalsima maw, i Bible study maw hong nei khawm uh hi. Tua dan a hong nei khawm in ah, tua le ni khat tak ciangah i Pavel te inn ah pen tua dan a Bible study hih ding pen, Lai Siangtho kikhupkhopna nei ding pen hong senpi nawn lo ahih tak ciangin ah inn dang khat hong zong kul hi. Tua le Tatiana in maw, bangmah lunghimawh kei un, kei inn ah maw i hih dan a i Lai Siangtho simkhop nading a i lem mahmah hi ci in ah, tua le a ni dang tak ciangin ah amau tua Tatiana te inn ah Lai Siangtho hong simkhawm uh hi. Tua le hong simkhawm in ah, tua le ni khat tak ciangin ah Tatiana te a dingin ah i khalam buaina khat hong om maw, khalam buaina khat hong om in ah, hih dan a Adventist te tawh kithuahthuah dingin ah, hih dan a Adventist kizomzom ding maw, ahih kei a le hih taka hih a kizoppih Adventist te tawh kizom nawn lo ding maw cih khalam buaina khat hong om hi. Tua le amah zong tua thu pen a lungkham lua ahih ciangah maw, tua Pavel kiangah pai in ah, bangci ding hiam ci tua dan a aman dong hi. Tua le Pavel, hih thu pen maw Pasian kiangah i thu dong ding hiam, thu ngen ding hiam ci in ah, tua le i amau zong thu ngen khawm in ah, tua ciangah Pavel maw, khatvei ko kiangah kikhawm in ci tua dan a sam hi. Tua le a sap tak ciangah amau zong tua khatvei kikhawm maw. Tua le kikhop ma bel amah bel a dip kua, bang hiam cih leh hih dan a amah Seventh Day Adventist te kiangah i sang kikhawm ngei lo ahih ciang maw, bang dan a om ding ci amah tawmkhat a lunghimawh hi. Tua le hong kikhop tak ciangah i a pawlpi mite in zong nuam, limtaka na muak in ah maw, hih i amau lengla dan a siasan lo in ah, hih dan a pawlpi mi member luite dan mah maw na siasan uh hi. Nopsa, tua ciangin ah Tatiana in zong nopsa mahmah hi. Tua le tua panin ah amau zong, Tatiana te nuta zong pen 2019 April ni 6 ni tak ciangin ah hong kituiphum uh hi. Tatiana in hih Adventist sanginnpi tungah maw lungdam hong ko hi. Bang hiam cih leh i hih Adventist sanginnpi ah Pasian in hong khak kei leh maw, ken hih dan a thuman thutak thei kha lo ding hing ci hi. Tua ciangin ah Tatiana in hih Adventist sanginn pen kei a dingin ka kilamthakna hi. Tua khit tak ciangin ah zong hih laibu lui ah maw, hih laibu lui a kizuakna sai ah lut kha lo hi zenzen leng, ken hih dan a ka inn vengte pen Adventist ahih lam zong thei lo ding in ah, hih dan a thuman thutak zong mu kha lo ding hing ci in ah hong genkhia hi. Tua ahih manin ah hih sang tungah zong ka lungdam mahmah hi ci in ah hong genkhia hi. Tua panin ah a beisa kum 3 lai-a maw, i Sabbath 13na Mission News sumpite tawh i huhnate panin Kazakhstan gama Seventh Day Adventist sanginnpi ah gymnasium innpi khat na lam uh hi. Europe Asia Division sungah SDA pilna sangte thungetnate le mission sumpite tawh nong panpih manun lungdam mahmah hi ci hi. Tua teng hi inteh i gamdang tangthu. Hello. Happy Sabbath. Mihingte pen i lametna nangawn a bei thei kiuhkeuh hi in ah, ahi zongin ah tuate kawmkal panin ah eite adingin lametna thak hong ngahsak leh i lung bangmah hi kha ngei i cih hun laitakin zong ei tawh hong omkhawm den Topa Jesu mah tawh lametna Topa Jesu nei hang cih tawh Pasian phatna nei ning. Nisim in hong nuihsan, ol loh pen semin an kha bek ka ne. Hih na khempeuh zumna, lametna lei tawh kikia. Sim lei nunna, lametna teng bei ta. Gimna ka tuaknate le lungkhamna mangbatnate ka sungah gukha bang hi a, tuate in a tawntungin lungkiatna vive hi. Ka mihing nunna lametna teng bei ta. Hih zong ka phawk giugiau khat in lametna khat hong nei theisa, a bei thei lo Topa itna le hehpihna kizom paisuak. Topa lo ngak nei dang nei lo ka hih manin amah tung bek a lametna ka nei hi. Mite in hong pampai khin in, nisim in hong nuihsan, ol loh pen semin an kha bek ka ne. Hih na khempeuh zumna, lametna lei tawh kikia. Sim lei nunna, lametna teng bei ta. Gimna ka tuaknate le lungkhamna mangbatnate ka sungah gukha bang hi a, tuate in a tawntungin lungkiatna vive hi. Ka sim lei nunna, lametna teng bei ta. Hih zong ka phawk giugiau khat in lametna khat hong nei theisa, a bei thei lo Topa itna le hehpihna kizom paisuak. Topa lo ngak nei dang nei lo ka hih manin amah tung bek a lametna ka nei hi. Topa lo ngak nei dang nei lo ka hih manin amah tung bek a lametna ka nei hi. Topa minthanna tangsak ta hen. Tuni Topa in ah hun sia kawmkal mah ama min tawh hun manpha khat hong zangsak kik ahih manin ah biak Pasian tungah lungdam i ko hi. Biak Pasian pahtawina sang pen tang masa ta hen. A diakdiakin Kawlgam sunga om Kawlgam mi khempeuh, pawlpi mi khempeuh tungah i biakpa Pasian kiang pan hong pai nopna daihna thupha hong tung ta hen. Tuni hih lai mun panin ah Topa min phatna late sa in, ama kammalte, i tangkonate khempeuh biakpiakna taktak mah in i ngaihsut kei mawk leh hih sangin ah hun manpha zaw, hun hoih zaw pen tam nawn lo ding hi ci-in ah Jesu min tawh kitheisak nuam hang. Tua ahih manin Hun hoih zaw i ngakngak a le hun in mual hong liamsan ding a, zekai kha mawk ve hang e, ci-in ah maw taw, kisik in ah kha kun in ah om thei ding manin ah hun hoih zaw ngak lo in ah tuni tuhun in hun hoih pen hi ci-in ah online pan ngaite, zong koikoi pan a ngaite in ah biakpiakna taktak a lui ma in ah kingaihsun in ah hun manpha takin zatkhop nading Jesu min tawh kizawn hang. Ai le, i lesson-te a paito hi ni in ah, nidang bang hun dang bang hi leh khat le khat kikum in ah i san dan, i tel dan, i ngaihsut dante kihop sawn ding hi. Ahi zongin ah online pan ahih manin ah hun sausak lo lo in ah a tom thei pen le mate, a picing thei pen in a siam tawp in ah hanciam in ah lesson-te hong gensuk ning. Ai le, i sinna 11na hi ta in ah maw, sinna 11na hi ta in ah i thulu pen in ah itna in na sem cih thu hi. Itna in na sem. Khat veivei lesson khawng i sin takteh Israel-te thu veivei kai ciah Israel ta ding mah tuattuat in, ei a dinga vawh ngei lo ahih ciangah ei hun ding mahmah om thei lo ve. Na hoih i sep hun ding zong hong tung ngei lo phial mawk tawh kibang. Tua ahih manin ah hih itna in na sem cih thulu ah Pasian in kei bang hopih nuam hiam cih i lungsim kongkhakte hong kawmsa in ah, ate i kikupkhop ding, ngaihkhop ding ut hang. Israel-te tangthu sinsin ding peuh a Pasian hong deih le i siapite in hong deih lo in ah hih tungtawn in ah nang le kei in bang hamphatna, Topa suak khantohna la ding hiam cih lampang in ah maw, i lesson-te i simkhop ding tua kiphawksak nuam hang. Lesson 11na i thulu pen itna in na sem. Kam ngah i thubulphuh khat veng sim kik nuam lai ing. Gilkial mite an pia-in kisapna a nei mite tungah a kisapnate uh na piak uh leh na kimkot uh a, khuamial pen khuavak hong suak ding a, na lungzinnate uh sun nitang hong bang ding hi. Isaiah 58 a neu 10. Topa in ama kammal nisim nuntakna a nuntakpih ngiat ding a thakin thupha hong piaksak hen. Hih tengah lesson siapite in thupatna thupiang tomno khat hong at in tua hong gen nuam ing. Hih Nebraska kici gamke khatah Judah biakna makai nupate om in, tua nupate tungah phone panin ah lauthawnna kam kihopih kigen hi. In tua bangin ah a kan uh a leh hih lauthawnna hong hopih kam hong gen kua hiam cih a kan uh tak ciangin ah America gama om migilo pawl ci ni maw, gangster ci mai ni, tua Ku Klux Klan a kici te i makaipipa hi in ah, tua bangin ah ama thu hong kan uh ciangin ah tua makaipipa pen a khelbai, a khebai le a pumcing lo mi khat hi in ah, migilo makaipipa khat ahihna hong tel uh hi. A mi thei ta uh ahih manin ah, amau gam khangto ahih manin, America gam om mah bangin ah, palikte kiangah phone set in ah, mate, 911 maw, sampai in ah, tua bangin ah kohpah thei hi. Ahi zongin ah hih Judah biakna makai siate nupa in ah bang ci uh hiam cih leh, palikte kiangah report lo zaw in ah, ni khat a nupa in a inn uah va hawh in ah, aksa mehlim va puak uh hi. Aksa mehlim tua bang a va puak uh ciangin ah hih migilo makaipipa in ah lamdang sa mahmah in ah, ama i muhdahna pen itna ah hong kikhel in, bek tham lo in ah tua nupate hih migilopa, migilo makaipipate in ah a va hawh zel, a va hawh zel uh tak ciang a tawpna hong kilawm ta uh in ah, hih migilopa nangawn Judah biakna sungah hong lut nuam phial mawk hi ci in ah, tua bangin ah migilopa itna a lahna tungtawn-un itna sungah hong tuisuak hi cih thupiang khat kimu thei hi. Hihte pen za ciang, sim ciang ding bek hi lo in ah, i nisim nuntakna tua bang na hih uh a leh na lungzinnate uh sun nitang hong bang ding hi. Lungzing hang maw taw. Kawlgam a omte bek hi lo, leitung bup a om Kawlgam mi khempeuh i lungzing in ah, kinavak lo in i zaw, i zingthawh zong nuam lo den phial hi. Tua ahih manin ah i lungzinnate sun nitang bat nading, i kimkot a om khuamialte khuavak hong suah nadingin ah itna tawh na sem dingin ah tukal i lesson in ah hong hilh nuam, hong gen nuam ahi hi. Tua ahih manin ah Isaiah 58 a neu 6 le 7 i et tak ciangin, kei deih antanna hih bang pawl hi. Na gitlohna khaute uh phel unla, na hahkol sagavun khaute uh phel unla, a kinengniam mite khahkhia un. Thuman lohna hakkol khempeuh sutan un. Tua khit ciangin na an uh a gilkial mite tawh ne khawm un, cih lesson i hong zolna, hong hatthotna ahi hi. Hai le i sinnate a banbanin ensuk ding ci leng hun hong sawt ding ahih teh, a huam kim thei penin ah hong tomkaih ning in. A diakdiakin tukal i lesson i et tak ciangin ah Isaiah lian 55 a bulphuhpi pen hi. Isaiah 55 en lehang Pasian in mi khempeuh hong sapna, hong zolna thu ahi hi. Isaiah 55 bulphuh pen in ah, tua khit ciang a tawpna lamah Isaiah 58 tawh hong tawp hi. Tena i kam nga i thu bulphuh i simte maw. In, hih Isaiah 55 i et tak ciangin ah Lai Siangtho sungah a tuam pian mahmah, a thupi mahmah, a manpha mahmah Lai Siangtho mun hi in ah, hotkhiatna pen a deih mi khempeuh a ding hi, cih thu hi. Hotkhiatna pen a deih mi khempeuh a ding hi a, mihingte sepna hang hi lo in ah Pasian hong sepsaksa hi, cih tua Isaiah 55 in hong gen nuam hi. En, hotkhiatna ka ngah nading bang hih ding ka hiam ci-in ah, hotkhiatna i ngah nading ah sep sawm kei hi a. Ahi hang mihing sepna tawh hi lo in ah Pasian hong sepsaksa hi, cih thu maw. Isaiah 55 in hong gen nop, hong hilh nop pen ahi hi. Tua ahih manin ah hih Isaiah 55 i et tak ciangin Pasian kiangah i ciah kik theih nadinga Pasian hong sapna hi in ah, i Lai Siangtho ahih kei leh hih Isaiah 55 tomkaih lehang nungta ding, Pasian zong ding. Mate, nungta ding, Pasian zong ding, Pasian kiangah ciah kik ding cih ahi. Bang hang, mawhna hong lut cil in ah Pasian kiang panin ah gamlapi Pasian kiang tun kik nading cih thu hi ziau hi. In, lesson khenpi thum in ah khen lehang, a khatna, hehpihna pen mi khempeuh a ding hi. Hehpihna pen, hotkhiatna pen mi khempeuh a ding hi. Pasian hehpihna mi khempeuh a ding hi, cih thu tawh pan nuam hang. Isaiah 54 a neu 10 i et tak ciangin, Isaiah 54 a neu 10 ah, mualliante kihemin mualneute a kikhin zongin, nang kiang pan ka itna kip paikhia ngei lo ding hi. Na nopsak nading ka thuciamna kin lo ding hi, nang a hong hehpih Topa in, ci hi. Lesson khenkhatna a masa pen ah, hehpihna pen mi khempeuh a ding hi. Mualliante kikhin a, mualneute a kikhin zongin, nang kiang panin ah ka itna kip paikhia ngei lo ding a, na nopsak nading a ka thuciamna kin ngei lo ding hi. Hong hehpih Topa in, ci hi. Isaiah 55 neu 1 en kik leng, bangci leuleu hiam cih leh, a dangtak mi peuhmah hong pai unla, a dangtak mi peuhmah tuiphual ah hong pai unla, an nei lote aw, hong pai unla hong ne un. Tuiphual ah hong pai un, hong dawn un. Sum le pai piak kul kilkel lo in ah, lenggahzu le bawngnawi hong ne un, ci-in ah Pasian in hong sam hi. Hehpihna in mi khempeuh a ding hi. Mi khempeuh a dingin ah hehpihna kong kihong a, Pasian in tuni-in ah mi khempeuh hong samsam lai hi. Hehpihna kong kikhak nai lo hi. Tua ahih manin na bil uh hong ngat unla ka kiangah hong pai un, ci-in ah Pasian in tuni-in ah tanglai-a Israel mite a sap mah bangin eite zong hong sam na hi hi. Na bil uh hong ngat unla hong pai un, tua hileh na kha un nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua ahih manin ah i lesson i hong hilh nop a khatna penpen ah hehpihna pen mi khempeuh a ding hi. Dangtak mite hong pai un, gilkial mite hong pai un, sum pek khat zong piak kul lo in ah, an lim pen, lenggah zu lim pen, bawngnawi lim pente ne un, na kha un, nuntak tawntungna ngah ding na kha uh tawldam ding hi. A za mi khempeuh a ding hi cih maw. Khat veivei, kei Pasian kiangah panin ah gamla pial sam keng e, biakinn sungah om buang ing, ci kha ding hi hang. Ahi zongin ah biakinn sungah mangthang zong om thei ci-in ah siapite thugen za ngei hi hang. Tuni-in ah Pasian in ah ama hehpihna pen mi khempeuh a dingah hong lui hi a, hehpihna kong kihong lai a, na bil hong ngat unla kong sapnate hong dawng un, ci-in ah tuni-in hong samsam lai ahi hi. Hehpihna kong kihon lai-in ah ama kiang i zuat ding, tua lesson in ah hong gen nuam hi. Tua pen lesson ah i et takteh Sunday ni sinna khawng, Monday ni sinna khawng na hi pah hi. A le a khen nihna, a man a nuntak theih nading cih hi leuleu hi. Hehpihna mi khempeuh a ding ahi khit teh khen nihna, lesson khen nihna, a man a i nuntak theih nading. Nuntakna man taktak, true life, mate, i neih theih nading. Isaiah 55 neu 6 ah bang ci hiam cih leh, Isaiah 55 neu 6 ah, a kimuh theih lai-in Topa zong unla, a nai om lai-in thu ngen un. A kimuh theih hun laitakin Topa zong unla, amah a nai om lai-in thu ngen un. Tu laitak hun hi dingin kei bang ngaihsun hi. A kimuh theih hun lai hi. Topa zong dingin hong sawl hi. Hong nai om laitakin thu ngen un. A kimuh theih nawn loh hun, a gamlat hun hong tung ding cih hi mawk hi. Thuhilhkikna 4 neu 29. Thuhilhkikna 4 neu 29 i et tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Israel mite kiangah midangte, namdangte kiangah na ten uh tak ciangin Pasian na zong ding uh a, ci maw. Namdangte kiangah, midangte kiangah, dawibiate kiangah na ten uh tak ciangin na Pasian uh na zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh leh nong mu ding uh hi, ci-in ah Thuhilhkikna 4 neu 29 na gen hi. Tua ahih manin ah a man a nuntak theih nadingin ah Pasian zong ding. Tua a thupi penpen na hi hi. Nisim i nuntakna Pasian zong ding. Hih Pasian zong cih pen mimal ngiat a, mate, i nuntakpih ngiat ding hi. Sia Thawn, mate, Sia Gideon Thawn gen dan a, a lom a zon ding zong hi napi, tua sa mimal ngiat a, mate, personal experience ngiat ding hi, ci-in ah i lesson in hong hilh nuam. Tukal lesson Lai Siangtho in hong hilh nuam ahi hi. Maw, tua ahih manin ah Pasian zong cih pen mimal ngiat a nisim a i nuntakpih ngiat ding hi-in ah, a diakdiakin haksat hun tak ciangin ah Pasian zong dingin ah Pasian a mite Lai Siangtho lui sungah na na gen tawntung hi. Josiah kumpipa bang i et tak ciangin Kumpite Nihna lian 22 a neu 13 ah kimu hi. Kumpite Nihna 22 a neu 13 ah Josiah in Pasian zong hi, ci-in ah kigelh hi. In Lai Siangtho lui sungah i et takteh Israel mite pen namdangte khut sungah tung pahpah uh hi. Assyria-te khut sung khawng, Egypt-te khut sung khawng, Babylon-te khut sung khawng, a tuamtuam namdangte khut sung, dawi biate, milim biate khut sung tung pahpah uh hi. Tua bang a tun uh tak ciangin ah Pasian in bang ci? Kamsangte tungtawnah thu hilhin Pasian a zon kik uh tak ciangin Pasian amaute a hotkhiatna kimu zelzel hi. Namdangte khut sungah gentheih haksatna a tuah uh teh Pasian hong zong uh, Pasian a zon kik ciangin ah Pasian amaute honkhia zelzel ahihna pen Lai Siangtho sungah mun tampi a om hi. Tua ahih manin hih tengah i phawk dingah thupi in bang hiam cih leh Pasian zon lohna thaman in ah kisiatna hi cih pen kimu hi. Tua a tangthute i et teh Pasian kiang pan lampial uh ahih manin galte khut sungah Pasian in tungsak hi, ci dan ah kimu zel hi. Pasian zon lohna thaman in ah siatna hi pahpah ziauziau ahih manin ah Pasian zonna pen nisimin mimal in ah i nuntakpih ngiat ding hi cih maw. Khang Tangthu Nihna lian 12 a neu 14 ah Solomon tapa Rehoboam in ah Pasian zong lo ahih manin, ci ai ve maw? Pasian zong lo ahih manin ah siatna gamta hi ci-in ah kigelh hi. Khang Tangthu Nihna lian 12 a neu 14 ah Solomon tapa Rehoboam in ah Pasian zong lo ahih manin ah siatna gamta hi. Pasian zon lohna thaman in siatna hi pahpah ahih manin ah nisim i nuntakna mimal in, pawlpi bek hi lo, i mimal ngiat in ah Pasian zong den ding cih i nuntakpih ngiat ding. Tua in ah a man nuntakna hi cih lesson in ah hong theisak nuam, hong hilh nuam ahi hi. Bek tham lo in ah Lai Siangtho i et tak ciangin ah Pasian zon lohna pen in ah thutheih lohna hi a, haina hi. Pasian zon lohna in ah kisiatna bek hi lo in ah thutheih lohna hi in ah haina hi. Late 14, Late 14, tang 2na bang ci hiam cih leh, Pasian in vantung panin ah Pasian a zong mi om hiam ci-in hong ensuk den hi, ci mawk ahi. Pasian a zong mi a om kha uh hiam ci-in Pasian vantung panin ah hong ensuk den hi. Pasian in ah ka tate in ah kei hong zong uh hiam ci-in nisim in ah hong thei nuam in ah hong ensuk den hi. Late 119 tang 2na, a Lai Siangtho ngiatin hong sim dih ning ei. Late 119 tang 2na, i Zolai ah tang 2 le 3 kizom in ah, a nih, 2 le 3 hong sim vet ning aw. Late 119 tang 2 le 3, ama thuhilhnate zui-a, amau lungsim khempeuh tawh amah zongin khialhna zong a bawl lo a, ama lampi a zuite thupha ngah mi ahi hi. Pasian zong mite pen thupha ngah mi hi. Nisimin Pasian i zon nak leh thupha ngahte i hi hi. Thupha ngah i kisak kei leh Pasian zong lo hi kha ding hi hang. Mi thupha ngah peuh i gengen mawk a leh amau Pasian na zongzong in ah en a zong lo hi zaw kha ding i hih manin Late sungah Pasian zongte siatna bawl lote thupha ngah hi ci-in ah kigelh hi. Tua ahih manin ah Pasian zonna pen in ah Pasian tawh kizopkikna hi in ah, tua in ah a man nuntakna ahi hi. Isaiah 58 a neu 2 ah tua bangin ah kigelh hi. Lesson a khen nihna tua ciang hi ta maw. A khatna, hehpihna pen mi khempeuh ading hi. Mualliante kin a mualneute a kikhin zong ah ka hehpihna pen nang kiang pan kin ngei kenteh, vanglian Topa nang hehpih Pasian in ci hi. A khen nihna, a man nuntak theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh Pasian zon ding kisam a, Pasian in kei hong zong kua om hiam ci-in ah nisimin ah hong en den a vantung panin. Late 119 neu 2 a et tak ciangin Pasian a zong mite thupha ngah mi hi, mi nuamsa hi ci-in ah kiciamteh hi. Khen thumna, Pasian kiangah ciahkik. Pasian kiangah ciahkik, return to the Lord. Pasian kiangah ciahkik. Hih Lai Siangtho buppi zong a taktak a Pasian kiangah ciahkik nading hi lel lai maw? Tua dingah ki-at hi zaw hi. Bang hang? Mawhna in ah Pasian tawh hong kikhensak. Tua hi ciah Pasian tawh kiangah i ciahkik theih nadingin ah Pasian in a hehpihna kong hon in ah hong samsam ahi hi. Dangtak mi khempeuh tuiphual ah hong pai un, gilkialte ka kiangah hong pai un, man piak kul loin hong ne un. Ahih leh a thumna, Topa kiangah ciahkik nading, Topa kiangah ciahkik cih thu en suk ni in ah. Denai pulaksa mah bangin Piancil sungah i et tak ciangin Adamte mawhna hong bawl uh ci ni. Nitak lamin ah Pasian amau kiang pai in ah hong hawh in ah, hong pai takteh amau pen sawlkawmah bu hi ci mate, sawlkawmah bu. Cihnopna hi in a deihna in ah Pasian mawhna in ah Pasian kiang pan gamlapi hong tungsak. Isaiah 40 a neu 2 ah bang ci hiam cih leh, mawhna i cih pen Pasian kiang pan gamlapi pialna hi in ah, huihpi let bangin ah mawhna in ah Pasian kiang pan gamlapi ah hong len hi, hong mutkhia hi ci-in ah Isaiah 40 a neu 2 ah kigelh hi. Hih takah i et tak ciang bang ci hiam cih leh, a Mang lai le a Kawl lai-ah i themkhat kician zaw diak i Zolai sang. Jerusalem in a mawhna hangin, Jerusalem a mawhna hangin Pasian in a zah nihin thuk kik hi ci maw. A zah nihin. Mang lai-in ah double, Kawl lai-in nasa cin, Zolai ah tua lian om kei in. Cinopna, mawhna in ah Pasian kiang panin ah gamlapi hong puak a, huihpi let bangin ah gamlapi hong tun hi. Tua ahih manin ah Pasian in Jerusalem pen a mawhna hangin a zah nihin thuk hi. Galte salmat in ah gamlapi a puak hi. Isaiah 59 a neu 2 i et tak ciangin bang kimu hiam cih leh, na mawhnate un note le Pasian hong kikhensak hi ci leuleu hi. Mawhna in ah Pasian le mihingte hong kikhensak hi. Tua ahih manin Pasian kiangah koici ciah kik theih ding, Pasian kiangah ciah kik theih nadingin ah Pasian zon kul hi. Isaiah 55 a neu 6 le 7 sim kik dih ni. Isaiah 55 a neu 6 le 7 sim dih ni. Bangci hiam cih leh Pasian kiangah ciah kik theih nadingin ah, a kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, amah a nai om lai-in thu ngen un. Migilopa ama gitlohna nusiasak unla, thuman lopa ama ngaihsutna nusiasak un. Amah in a hehpih theih nadingin Topa eite Pasian kiangah amah paikiksak un. Bang hang hiam cih leh a mawhna maisiangsak ding hi. Topa kiangah paikiksak un. Pasian in a mawhna maisiangsak ding hi. Mai tawmtawm cian lai ciang maisiangsak ding. Tua ahih manin ah a kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, a nai om lai-in thu ngen un. Tu laitak bang Topa a nai om mahmah laitak dingin kei bang ngaihsun ing. Bang hiam cih leh, a siam tawh siam lo tawh ci mai ni mah tawh. Mi khempeuh phial in ah online panin ah, Facebook panin ah, YouTube panin ah Pasian thu kigen ziahziah, kigen ziahziah. En hong ta kei leh i gei-a ten hong ai cia nai om mahmah hi maw. Tua ahih manin ah a kimuh theih hun laitakin Topa zong un, a nai om lai-in thu ngen un, Pasian kiangah ciah kik un, ciah kik ni ci-in ah Isaiah in ah hong sam, hong zawnzawn na hi hi. Tua ahih manin ah hih tengah i et tak ciangin mawhna nusiatna in ah Topa kiangah ciah kikna hi. Ngaihsutna hoih lote i nusiatna in Topa kiangah ciah kikna hi. Topa kiangah ciah kik theih nadingin ah mawhna nusia ding hang a, ngaihsutna hoih lote zong nusiat kul hi. Tua manin Isaiah 58 ah i et takteh, kei deih antanna pen tua bang hi kei ve aw, Pasian in ci hi. Ahih hang Israel mite in bang ci, kote in antang napi ung, bang hang Pasian hong thei lo hiam? Kote kiniamkhiat napi ung, bang hang Pasian hong phawk lo hiam? Isaiah 58 a neu 5, 6, 7 ah simsuk leng kimu hi. A taktakin mawhna nusia lo, lungsim hoih lote nusia lo ahih manin ah Pasian kiangah ciah kik nai lo hi man Pasian a thei lo na hi zaw hi. Antanna tawh kisai tawmcik khat en lehang, hih tukal i lesson hi hong hilh nop maw. A diakdiakin hih tanglai, nidang lai Israel-te hun lai ci phadiak ni. In ah hih antanna tawh kisai amau bang ni a tang uh hiam cih leh tukal i lesson hi hong hilh nop thu ah, antan ni uh pen kum khat ah khat vei ta a om zel ahi. Mawhphelhpi ni, Atonement Day, Mangten maw. Mawhphelhpi ni, siansuah ni, Topa tawh kilemna ni in ah antang zel uh hi. Tua ni pen Sabbath ni mah ci pah in ah Sabbath ni mah hi pah hi. Tua pen Isaiah 58 in hong gen, a gen ahi hi. In, hih mawhphelhpi ni in ah amaute in antang uh in ah, bangci bang antang uh hiam cih leh, kiniamkhiatin ci mah tawh, kiniamkhiatin tua bangin ah antang in ah thu ngen in ah Sabbath zang uh hi. Mawhphelhpi ni in ah. Tua ni in ah a nasep khempeuh uh zong khawl uh hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu thei hi. In hih antanna tawh kisai amau pen mate mawktan hi dek loin mawhphelhpi ni inah, Sabbath ni inah, tua bang inah antangin kiniamkhiatin nasep khempeuh pan khawl inah thu ngen inah ki-apin om uh hi. Tua bang om tak cianginah Pasian in phawk lo ahih manin amau, kote in antang napi a bang hang Pasian hong phawk lo hiam, kiniamkhiat napi ung bang hang Pasian hong thei lo hiam ci-inah na lunghimawh, na lungkham uh hi. In hih tengah i lesson i tukal lesson hong gen nop inah bang hiam cih leh antanna i a deihna bulpi pen inah bang hiam cih leh pumpi deihna nialna hi zaw hi. Antanna i cih pen an ne lo bek, an ngawl cih ciang bek hi lo inah pumpi deihna nialna hi. Antanna i cih pen a khatna pumpi deihna nialna hi a, a nihna ah midangte tungah migitna hi. Mate, antanna man taktak inah pumpi deihna nialna, midangte tungah migitna le Sabbath tawlngakna, nisim nasepte pan khawlna hi. Tua man dena Isaiah sungah i thupatna i sim, kei deih antanna pen hih bangte pawl hi. Na gitlohna khaute uh phel un. Hakkol savun khaute phel un. Mi na nenniamnate uh khahkhia unla, thuman lohna hakkolte sutan un. Na an uh a gilkial mite tawh na khawm un. Tua pen kei deih antanna hi, na cih. Tua manah hih a diakdiak amau sian tua mawhphelhpi ni-a, tua bana Sabbath ni an a tanna uh pen inah amau a deihna taktak phawk kha lo ahi diam? Tua man antanna i a deihna taktak inah pumpi deihna nialna hi a, midangte tungah migitna lahna hi a, tawlngakna, nisim nasepnate pan khawlna hi. Hih thum teng pen inah a tomin gel a, hih thum teng pen Pasian bulphuhna, Pasian pibawlna mah hi inah Pasian bek mah muanna na na hi hi. Biakna kizui thei a, mantakin zong biakna kipia thei hi. Zingsang a gentehna nai 8 ah pongman, nitak nai 9 pongman biakna kipia thei. Biakna kizui thei, mantakah zong kipia thei. Himah leh Pasian inah tuate bek a deih hi lo hi, cih thu ahi leh san hilh nop maw? Antang mah hi mah. Ei zong biakna kizui thei, biakna mantak kipia thei mah. Tuate bek Pasian deih hi lo a, kei deih antanna hih bangte pawl hi, dena i simte. Tuni inah i lesson hilh nop, hong gen nop in bang hiam cih leh, biakna mi bek hi lo inah Jesu nungzui taktak hih ding hong gen nuam hi. Mate, biakna mi, biakna mi mahmah, kizem sitset, ngat taka biakinn pai den, an zong tang mah, thunget zong siam, thugen zong siam, zumpi zong manman pia mah, tua pen biakna mi hihna hi. Tua sang inah Pasian i deih pen inah nungzui taktak, Jesu nungzui taktak hih ding hong deih zaw hi. Itna in na sem. Mata i thulu, itna in na sem. Pumpi deihna nialna, angsung khual lohna, midangte tawh migitna, tuate inah nungzui taktak hihna hi. Tua manah Sabbath tanna man taktak i cihna, lungnopna hong pia pelmawh a, tua inah thupha lianpi hi ci-inah Isaiah 58 a neu 13, 14 ah kimu hi. Sabbath na tanna man taktak inah lungnopna hong pia ngiat inah thupha lianpi hi. Tua ahih manin Sabbath tangtang napi a i lung a nuam lo sa, maigumsa khawng i lam i zuat den kei le pen bel a kisam khat om lai cihna hi ve. Mataw. Ei hang khat veivei, no bel bang na ci diam thei hang, ko bang, guai, tuni Sabbath ni inah kitawng kei ni maw, ci thei kei maw, kihehsak kei ni maw Sabbath ni. A taktaka Sabbath ni bekah tua cih ding lo inah i nunzia ding na hi zaw mate. Pastor Sawmsang pai lai-a hih thukham sih khawng pen ka gengen ding sanah ka lifestyle ding inah deih zaw ing a cihcih pen i nunzia ding na hi mawk ei. Tuni Sabbath ni ei ciang kuamah tawh kitawng lo ding, antang ding cih dan hi lo inah i nuntak ngiat, i nunzia ngiat ding na na hi zaw hi. Tua ahih manah pumpi deihna nialna, midangte tungah migitna le hih Sabbath tanna tawlngakna cihte pen inah, nisim i nuntakna i nunzia ngiat ding hi a, a diakdiakin tanglai-a Israel-te hun lai-in ah kum sik in ah kum khat in khat vei ta a nei uh mawhphelhpi ni a dingin thupi mahmah ahi a leh, pumpi deihna nialna, angsung khual lohna, midangte tungah miginna lahnate tang lai-in mawhphelhpi ni a dingin thupi mahmah ahi a leh, ni tawp ni mawhphelhpi ni a dingin zong thupi zaw kan ding hi cih thu ahi hi. Maw, ni tawp ni mawhphelhpi a ni dingin zong hih pumpi deihna nialna, midangte tungah miginna lahna in thupi zaw kan lai ding hi. Tua ni tawp ni mawhphelhpi ni, thukhen ni ding pen en thei lo. Tu mahmah in i nuntakna bei le ei a dia a tawp nai cianga, tua manah nisimin ah i nuntakna zia ding hi cih tua i lesson i deihna bulpi hi ding hi ci-in ah ken tua dan ah ngaihsun ing ei. Ina lesson tua dan teng hi sang ni in, thukhupna tawm gen suk ni aw. Hih tengah i thukhupna i et tak ciangin ah, den a i gen mah bangin gitlohna khaute sut ding, thuman lohna hakkolte sutan ding, a gilkial mite an pia ding cih thu hi. Tua in ah angsung khual lohna, ei a pen, amau hih teng pia mawk leng ken bang ne ding, en bang ne ding ahi maw. Sumpi zahzah pia leng en bang ne mawk ding lo hi maw, tua kha sum tam lo lai, innsap tam lai, sumpi khen lai leng bei phial maw. Lawmten Facebook ah a post khawng mu thei zel kai ve. A ngahna le zatna teng uh hi in ah, a bat beh zong om mai ci ni, pawlkhatte 100 200 khawng cian. Ken hih pia leng bang ne ding, ken amau pia leng bang ne ding. Tua pen in ah angsung khualna hi in ah, angsung khual lohna, angsung sihsakna, pumpi deihna nialna in ah Sabbath tanna man taktak hi zaw hi. Tua ahih manin ah hih lesson in Ellen G. White in ah Ministry of Healing cih tua laimai 206 ah bang ci hiam cih, inn kawm khawngah mate tua lim hoih nono i suannate munah i inn nei lote na inn ah paipih un cih khawng suan zawk ding hi ci maw. Mate kei bang lim khawng uk mahmah in ah, mi inn khawng hoih khawng kisuang le pen muh nop sa mahmah in ah, naupang dan a vandak en en kha kai ve. Tuate munah inn ah lim hoih mahmah kisuangte munah inn nei lote na inn ah paipih in cih khawng suan zawk ding hi a, i an buk khawngah an nei lote an nekpih in cih khawng suan zawk ding hi ci Ellen G. White in maw. I bizu, mate, i bizu tung khawngah, i puan koihna i singkuangte tung khawngah puan nei lote puan silhsak in cih khawng suan zawk ding hi. Tua hi leh pen in ah, mate, i nuntakna hong khel in ah Jesu nungzui taktak hong suaksak zaw ding hi ci-in ah na gen hi. A leh thukhupna en ni. Isaiah 55 le 58 sungah kamsangpa Isaiah in a mite ngaihsutna le lampite pan Pasian zuan kik dingin zol hi. Kamsangpa Isaiah in ah mite a ngaihsutna uh le a totna uh lampi panin ah Pasian zuan kik dingin ah zol hi. Isaiah 55 le 58 ah lungnop nading Pasian geelna pen mihingte geelna sangin ah sang zaw tham pek hi ci-in ah kimu hi. Keima ngaihsutnate pen no ngaihsutna sangin sang zaw pek hi. I lungnop nadingin Pasian geelna in ah mihingte geelna sangin sang zaw pek hi. Sabbath tanna man taktakin lungnopna hong pia hi. Pasian in lungsim hong puahphatsakna i san taktak nak leh a khawnkhongin mawhnate hong phelsakin mawhmaina hong ngahsak ding hi. Tua ahih manin ah itna in semkhia cih i thulu om mah bangin ah itna tawh nisim ah i nuntak ngiat ding. Sabbath ni bek hi lo maw. Sabbath ni bek a i hih pen in ah biakna mi hih nai pan ah nungzui taktak hi nai lo. Tua ahih manin itna tawh i sepkhiat takteh Isaiah in, Isaiah 53 khawng i et tak ciangin ah Jesu nunzia bek hong gen ci leng maw. Tua Jesu nunzia pen a laisai, ci-in ah, Topa kei a ding gim mah si te maw, thuak mah si te maw, cihcih bek tawh ni tum ding loin, aw, Topa in itna tawh sepkhiat mah, kei zong ka sepkhiat ding hi ci-in ah itna tawh i sepkhiat ding. Angsung khualna huaihamnate beisak in ah, thuman lohnate beisak in, midangte tawh miginna lahkhiat ding. Tua i lesson hong hilh nuam, hong gen nuam hi ci-in ah tua teng kigen hi ni. Tua ahih manin a diakin tu kal a gen pen antanna le thungetna tawh kisai hi in ah, bang hang ko an tangtang na pia, kiniamkhiatna pia Pasian hong thei lo hiam, hong phawk kha lo hiam cih ciangin ah a tanna dan man lo hi zaw a, mate, a tan dan man zaw ding hong hilh ahi hi. Amau an tan uh pen tanglai in kum khat a khat vei ta mawhphelhpi ni in an tang uh a, hih tanglai a mawhphelhpi ni adingin an tanna, pumpi deihna, nialna, migitna in thupi ahih leh nitawm ni mawhphelhpi ni adingin thupi zaw kan ding hi. Tanglai in tua banah mawhphelhpi ni in an tang in ah kiniamkhiat takin ah Topa maipha zongin ah a om uh tak ciangin, tua siampipa pen siangtho pen mun pusuah takte a mawhna mai tak ciang lungnop citaka lungnuam, mate, a thau zang mai, tua banah lungnuam tak inn lam zuan uh. Ahi hang a mai lo khate bang ci ding, a lungnuam het lo ding maw. Mai kum tua bang hun kik ngak kul ding ven, mate, kum khat tak tua kikal an si mawk leh. Tua ahih manin ah hih pen eite in ah hun nunung nitawm ni thukhenpi ni adingin ah kingkhol in ah, mate, an tanna man taktak tawh nungta in ah itna tawh na semkhia dingin ah tukal i lesson in mimal kim hong hanthawn hi, hong zawn hi. Tua ahih manin ah hotkhiatna a khawnkhong in na ngah mah bangun nuntakna tui a dawn mi khempeuh zong nuntakna tui phual na hi un, ci-in ah Jesu in ah hong vaikhak hi. Tuni-in ah Isaiah 55 sung et tak ciangin, dangtak mite, tuiphual hang pan gilkial mite ka kiangah hong pai un, a khawnkhong in man piak kul loin hong ne un, ci-in ah hong sam a, tukal lesson a tom a i kaih tak ciang khen thum kisuah, khatna ah hehpihna pen mi khempeuh at hi a, a nihna ah a man a nuntak theihna ding Pasian zon kul a, tua pen nisimin ah mimal i nuntakpih ngiat ding hi a, a thum ah Pasian kiang zuat kik nading hi, cih tua teng a gen hi ni ei le. Topa in ah a hoih malkhat malnih om sun thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno nei ni. Pa Pasian, lungdam ung ei, nangma kammal lesson tungtawn nong hilh nop thute kote in telsiam zo lo hi uh. Tua ahih manin Kha Siangtho in nong hilh nop, nong gen nop thute mimal khat ciat lungtang guansak in, hong hilhsak inla, Topa, a nuntakpih zo ngiat i tha nang pia in. Na Sabbath ni-a na buak van thupha, lei thupha, mawhmaina, tawldamna thupha ngahsak inla, nangmah sungah lungmuang khamuang na tano teng hisak in. Ka neih nai hun khempeuh nangmah ompihna na ngahsak lai nang, ka Topa Jesu min tawh lungdamna lianpi kong Pasian aw. Amen. Tuna min phatna la kizom in a sam kik ni le. Happy Sabbath. Hih bangin Pasian min phat theih nading hun hoih hun nuam le cidamna hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Lam hong lakin a cih tawh Pasian min phatna hong nei ning. Nisim ka nuntakna ah lam hong lakin Topa aw, tu bangin kei hong kem tawntung in, lauhuaina pan hong hon aw, na khut tawh kei hong len in, nang hong muang in, hong it den Topa, dawimangpa. Themna pan ka puk loh nangin hong kem in Topa aw, hong zuan in na siang a, ka mawhna pi mah tawh hong thum ing Topa. Aw nang kiang ka mawhnate a tamzaw hong sawp in na si tawh vuk bangin hong ngolsak in Topa. Nisim ka nuntakna ah lam hong lak in Topa aw. Tu bangin kei hong kem tawntung in, lauhuaina pan hong hon aw. Na khut tawh kei hong len in, nang hong muang in, hong it den Topa. Dawimangpa hong khemna pan ka puk loh nangin hong kem in Topa aw, hong zuan ing na siang a, ka mawhna pi mah tawh hong thum ing Topa. Aw nang kiang ka mawhnate a tamzaw hong sawp in na si tawh vuk bangin hong ngolsak in Topa. Na zelam khut hong van hong len den aw, a muanhuai ka Gumpa Topa aw. Khim bang zing lauhuaina pan thuman lampi hong hilh den aw. Hong zuan ing na siang a, ka mawhna pi mah tawh hong thum ing Topa. Aw nang kiang ka mawhnate a tamzaw hong sawp in na si tawh vuk bangin hong ngolsak in Topa. Ka mawhnate a tamzaw hong sawp in na si tawh vuk bangin hong ngolsak in Topa. Topa minthanna ngah ta hen. A huam thungetna le sumpite apna nei ni. Topa mai-ah kun ni. Topa, nong itna hang bek mah in ah tuni in ah na Sabbath ni hunte nangman nong musak a, a beisa ni guk sung tawntung Topa Pasian aw, ka ngaihsutnate uh ah lungkhamna, patauhnate, hehnate, thangpaihnate zong om phial hi mah leh, hihte khempeuh Topa Pasian nangman hong mangngilhsak in ah, ka lungsim ka khau tawldam in ah nangma ang sungah hong zuansak thei ka Pasian, nangma tungah a thakin ah lungdam thu hong ko ung. Tuni na Sabbath ni in ah Topa, na biakinn ah hong pai na ta tawmnote ahi zong, online pan ah a ngai ahi zong ah pawlpi mi khat ciat Topa, ka hihna bangbang un ah Topa nangman hong sang a, nangman hong puahphat a, nangman thupha nong piak a, nong makaih nang kong ki-ap uh hi. Tuni in ah Topa Pasian, Nangmah mai-ah kong din uh ciangin ah Topa ka kisap uh pawlpi ah tampi tak om a, hihte ah Topa a diakin ah nupi naupaite ahi Nu Mawinu, Nu Siangnu, Nu Nuneu, Nu Lunbawi le Topa a dangte zong om ding hi. Topa nangman ompih in, nangman na hoihna, na itnate na tanote tungah Topa Pasian hong kilangsak zel a, a beisa a nupite cidam taka nau nei in ah Topa nangma hoihna nong muhsak mah bangin ah na tanote zong nangman muhsak in, a zat tung sum le pai zong a kisam bangte zong Jehovah Jireh na hihnate hong kilangsak in. Tuni in ah Topa Pasian ka pawlpi un ah ka thungetsak uh tuni ciang dong Topa nangma hoihna le Topa nangma i damsakna tawh nong tuamsak zel ahi na tanote ka phawk uh hi. Tuni in ah Topa Pasian ka min lawh theihte uh ahi Pa Peter Khai, Pu Tang Pau Pi, Pa Thang Khan Lal, Sia Nu Lian Vung, Siamah Ning Hau Niang, Nu Cing Khan Lun, Nu Dei Lin San Khua Bik, Pa Thang Khan Suan le cina a dangte zong om ding hi. A natnate uh tuam hi, himah le damsak theipa ka Pasian Jesu, nangmah hong bawlpa na hih manin ah ka natnate uh na thei a, ka natnate a theipa in ah ka damnate zong hong thei na hih manin ah nangma khut sung hong ap hi ung. Topa nangman damna na tanote tung mahmah hong piaksak ta in. Hih min ka lawhkhak loh Topa pawlpi sungah natna satna a vei na tanote a om leh Topa nangman damnate hong pia a, lungsim lama gim a, tuni in ah hencipna thuak a om leh zong nangman suaktasak a, nangma thu sungah nopsaknate Topa nangman hong gotsak ta in. Tuni in ah Topa Pasian taksa mahmah thong sungah om a, haksatna a tuak ahi Topa na tanote Tang Pau Za Mung Kawlgam pan, Malaysia panin ah Tang Kham Lam Thang, Tang Thang Kap Tuangte ka phawk uh hi. Topa nangman amau omna tek thonginn sung panin ah tu mahmah in ah ompih in ah Topa lungnop suahtaknate pia in ah a taksate uh zong sawt lo in ah Topa suahtaknate hong piaksak in. A nek a dawn uh haksa phial himah leh hihte in ah cidamnate Topa Pasian aw nangman musak a, cidam takin ah Topa Pasian hong pusuah theih nangin ah nangman thupha hong piaksak in hong ompih ta in. Topa Pasian tuni in ah kote hong kem hong vil ahi Malaysia kumpi ahi zongin ah UN makaite zongin ah Topa Pasian aw ka phawk uh hi. Nangman thupha hong piaksak in, nangman amaute tung bangah panin ah thupha tampite hong piaksak a, UN lampite zong Topa hong kihong a, lungdam taka Topa Pasian aw gam thumna a lam-en na tanote ka tun theih nangin ah nangman hong ompih ta in. Aw ka Pasian Topa, hun beisa Kawlgam ka pianna gam uh ka ngaihsut uh ciangin ah Topa lungsim na in ah Topa khitui tampi ka buak uh hi. Topa Pasian, migilote thakhat in ah thu kikhen loin, mihoihte i kikonate, mihoihte i awtkhiatnate hong dawng lo na hiam ci-in ah Topa Pasian aw, ka lungsim uah ka tel zawh loh tampi tak om hi. Himah leh Topa Pasian tuni in ah Kawlgam thu ah nangma geelna thukpi zong om ding a, ka telbat lohte uh Topa Pasian a telsiam ding leh tuni in ah na tanote haksatna panin ah kong awtkhiatnate uh Topa, haksatna sung mah ah Topa nangman hong ompih a, sihna mannate leh Topa, aw Topa haksatna tuamtuamte panin ah nangmah in nong ompihna tungtawnin ah Topa nangman gualzawhna hong piaksak ta in. Nangman ka gam ka lei a ding a hoih pen kumpi, a hoih pen makai Topa Pasian nangman hong geelsak in, nangma khut sungah kong ap uh hi. Lungdam ung ei Topa Pasian, na tanote Malaysia om pawlpi mite khat ciat Zomite zong nangman hong kem in, nangman hong makai in. Tuni tuhun ah nangma thu a tangko ding siapa mahmah zong nangma Kha Siangtho in ompih in, kote a ding ka kisap uh khalam thahat nang Topa, nangma thuthukte na tapa tung panin ah nong luansak nang leh ka hunte uh a bul a lai a tawp dong na Kha Siangtho in hong ompih a, nong gualzawhpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. kithei thei sa hi zongin ah a thu mahmah na ngaihsut le uh cin cih gen nuam ing ei. Topa na bawlsa van le lei na khempeuhte nangma hong pahtawi-in na vangliatna kilangsak. Simzawh lo na hoihnate, kenzawh lo na liatnate, nong itna piandang lua e, Topa. Gen gen leng gen cim thei lo, sa sa leng sak cim thei lo, na itna laigil penpen tawh nong it a, itna laigil hong pia in ka nuntakna hong nei Topa, hong phat phat ning maw Topa. Leitung buppi in a lei zawh lo kha tampi, khuamial sihna gamlam hehlam zuante kaikhia ding. Na sisan tawh na leisa na gupna thu genkhia in kha tampi hong pia in aw Topa. Gen gen leng gen cim thei lo, sa sa leng sak cim thei lo, na itna laigil penpen tawh nong it a, La hoih mahmah, la zang nop mahmah hong sa Pa C.K. Mangte innkuan tungah nakpi in lungdam hang. Topa in a innkuan un a minthan in zatsak semsem ta hen. Tu-in ah Topa kammal thapiakna hong nei ding Kawlgam panin ah Myanmar Union Secretary Pastor Kelly hi ding a, amah in ah a tawp dong hong nei suak in ah, hanthotna khit ciang ah pawlpi mi khempeuh a ding thungetsakna tawh hong zopsuak in ah, Jesu min tawh cial hang. Bek tham loin mai Sabbath tu bang hun tak ciangin Topa kammal tawh thapiakna hong nei ding in ah Doctor Sum Bawk, IAS pan hi ding hi. Tu-in ah Siapa Jesu min tawh sam in ah amah hun pia hi ni le. Halleluiah. Happy Sabbath. I mai bel kikha kiza thei lo dia hi hang, tuni i biak Pasian hong hehpihna tawh hih bangin ah Zoom pan kimu thei i hih manin ah, a masa in ah i biak Pasian a minthanna ngah tawntung ta hen. Hih bangin ah thugen nading hong sam Pastor Daniel Muang Hei zong in, Pastor Thu Muang Hei zong tungah lungdam mahmah in ah lungdamna lianpi hong ko ing. Malaysia pen thumvei hong pai ngei ing. 2014 kum khatvei, 2015 kum khatvei, tua khit teh 2019 Union Okatha pa tawh hong pai in ah, Malay a om sanggamte, Malay a om tanu tapate tawh biakpiak khopna, kikhopna hun zong nei thei i hih manin ah, pawlkhat in bel a tamzaw in hong thei lai in hong um ing. Kong pai masak lai-a Malay a omte bel tun US khawng, Europe khawng, Aussie khawng na tung ta hi. Tua ahih manin ah US khawng ka pai teh, Aussie khawng ka pai teh kimu thei ka hih manin ah lungdam hi. Tua khit tak ciangin ah Malay kong pai ciangin vanlengkuan hong kidawnin, tua teh vanlengkuan hong kikhakikin, tua khit teh in ah kimu thei bek tham lo in ah, Malay hi ta leh mun tuamtuam kong pai ciangin ah itna tawh nong bawlnate zong lungdam mahmah hi. Tua bek tham lo in ah Myanmar Union tang in ah Kawlgam sungah haksatna khat peuhpeuh, dongtuah khat peuhpeuh om tak ciangin ah, Malay a om pawlpi mite, sanggamte, tate, ute, naute in ah, ko zong haksa hong ci lo a, huhna zong nong piak tawntung uh teh, biakinn lam nading ahi zongin, sanginn lam nadingte ahi zongin, tua teh guah tam lua in a min cin cih khawng, tua teh zusa hang lua cih dan, dongtuahna tuamtuamte hang a om ciangin ah, huhna tuamtuam Kawlgam a om pawlpi tung ahi zongin, haksatna a nei mimalte tung ahi zongin ah, nong huhnate zong Union tang in ah lungdam nong ko nuam ung. Tua bek tham lo in ah, mi a tampi takte in ah, se sawm suah se khatte zong Kawlgam hong khian ahih man, Upper Myanmar bang pen Pasian hehpihna tawh, ningkum bang pen COVID-19 tawh haksa mahmah hi. Sumpi bang kiam mahmah ding ki-um hi, Upper Myanmar bang pen kiam khol lo in, bek tham lo in ah se sawm suah se khat bang pen 2019 a ngah zah sang tawmcik khat tamzaw in ah, teng 10,000 bang kingah hi. Tua ahih manin ah, a masa in ah Kawlgam haksatnate thungetna bek tawh hong panpih lo a, kam tawh hanthotna bek tawh hong panpih lo a, neisa le thatang tawh nong panpihnate i biak Pasian in ah a se 30, a se 60, a se 100 thupha hong pia ta hen. Tua bek tham lo in ah, tu quarter i sin Lai Siangtho mah bangin ah, ei Khristiante nuntakna thupi penpen bang hiam cih leh, an nei lote an piakna, puan nei lote puan piakna, inn nei lote, bangci ding hia, i inn ah omsakna cih bang, tua dante pen Pasian nasepna thupi mahmah khat na hi. Tua hi in, Kawlgam haksatna bel no zong nong galzaksak, galpan zan uh cin, Facebook sung khawng pan mun uh cin. Ken bel ka ngaihsutte bangci mu ka hiam cih leh khangnote pen hang thei mahmah in ah sih ding kihta lo hi. Pawlkhatte bang a ziten tuzan ka mang hoih kei ve aw, u pai kei mai un, ci ta leh bangci hiam cih leh pai kei leng i tate hun teh, bangci dia keimah banga a pai lo zong tam ding a, democracy ngah kei leng i tate hun teh genthei mahmah ding ci-in a pai hi. Pai in ah a nitak teh ciah nawn lo, bang hang? Kikaplum, kithat. Tuate kiman in, hong ciah kik nawn lo, phone kiset in ah a sisa. Kithat in ah a mante et tak ciang in ah, kithat mawkmawk lo in ah, a luang hawm pen di postmodern bawl maw. A et tak teh a gawl pan ah bangci ding hia, a gil a nuai nung pen nong at khia hi ve. A sungah bangteng en hiam, a sungah bangteng la khia hiam bel thei lo. Tua hi in Topa Jesu Khrih in ah, bawlsiatna, satna, thahna thawh pen ei leitung mite hong gup nading hi. Tua in ah tun Kawlgam a khangnote sihna ding lau lo a, a sih ngam, a sih uh teh tun mi za bang si ta ci ni. Democracy kingah pah, kingah takpi ding maw, kingah pah ding maw cih pen bel amah khanna bangmah om lo hi. Pasian in hong deihpih leh zong kingah thei, hong deihpih kei leh zong kingah lo thei. Ahi hang ken, a sia mahmah khat zong a hoih lam a ngen, ngaihsut kik leng bel, Malay a om sanggam khawng, New Delhi a om sanggam khawngte kei leh Thai a om sanggam khawngte bel hih bang a hun hong sia leh pen gam thumna pai thei nading a khuenzi zong om thei ding cih pen kei aituam ngaihsutna khat hi. Hin ka ngaihsutna bang hiam cih leh hih a diakdiak a Kawlte ci mai ni. In gam a ding hih bang a nuntakna pia si ngam, sih ding kihta mahmah lo, kikaplum ding thei lau lo. Ei Khristian ten Pasian a ding hi ci a kipia ngam leng, si ngam leng, Pasian nasep pen tampi tak a khangto ta maw, i Pasian nasepna pen a kiman pah ta maw cih ngaihsutna nei. Tua in zanhal hiam, Pastor Thu Mung in na thuhilh nading a thulu le na key text Lai Siangtho hong pia in hong ci, hong pia in hong ci takteh kei zong gelhpak kai ve. Gelhpak in ah, kei pai in ah vantungmi thum te tangkona ka tangko ding hi maw, Mangpau in ah proclaim, ka awngkhia ding hi cih thu ahi ve thulu. Tua bel Mangmuhna 14 a neu 6 pan 12 sungah ei Seven Day te Adventist te nasep hi. Vantungmi thum tangkonate pen bel genkhia ding, proclaim cihte awngkhia ding cih thu hi. Tua in ah leitung buppi i phualpi in ah General Conference in ah 2016 pan 2020 ciang pen i thubulphuh a mungpi pen bang hiam cih leh reach the world. Leitung buppi i tun nading a pai ding ci. Tua khit teh kum khat pan kum khat pen bel thubulphuh kinei hi. 2016 ah bang hiam cih leh total member involvement. Leitung buppi i tun nading in ah pawlpi mi khempeuh i kihel leh kitung zo bek ding. Taya haw siate, taya haw siamahte thuhilh bek tawh leitung buppi a lungdamna thu tangkona kizel ngei lo ding. Siamahte sep bek tawh kizel ngei lo ding. Upate sep bek tawh kizel ngei lo ding cih thu hi. Total member involvement. Tun tu kum nga sung 2021 pan 25 leitung buppi i mungphuh pen bel, i thubulphuh pen bang hiam cih leh reach the world mah hi veve. Leitung buppi a vantungmi thumte tangkona pen tung ding, gen ding, kizelsak ding. Tua in ah tua tu kum a ding i thubulphuh pen bang hiam cih leh kei pai ding maw, I will go. Kum sim in ah i thubulphuh i kipatna pen I will go. Kei pai ning. Kei pai ding in ah tu kum a pen bel vantungmi thumte tangkona pen bel tangko khia ding. Vantungmi thumte tangkona pen tangko khia ding in ah, tuni ka gen nop thu in ah bang hiam cih leh, khangnote bangin ko Lai Siangtho sang la kah lo a, bangci ding hia, thugen dan le sin lo a, Lai Siangtho hilh dan le sin lo a, ko khasum ne la hi lo a, bangci in ah ko na sem thei ding ka hiam ci in ah kidong nuam kha ding hi hang. Tua ahih man tuni in ah hih bangin ah leitung buppi in ah lungdamna thu a kizel thei nading, vantungmi thumte tangkona a kizel thei nading in ah, nambat khat bang hiam cih leh, bang method, bang lampi zang ding i hi hiam cih pen bel ka thu hilh nading in ah, thu masa hi. Tua khit tak ciang a thu nihna bang hiam cih leh, tua i zat ding method pen, vantungmi thumte tangko ding hi ta leh, leitung i tun nading in ah bangci a sem takpi ding i hi hiam cih pen a thu nihna hi. A thu thumna pen bang hiam cih leh, Pasian in nang hong sam a, kei hong sam a, en bangci dawn kik ding hiam cih thu hi. Tua ahih man ah leitung buppi ah Pasian thu kizelsak ding cih pen bel ei leitung ci la sa tawh thu baih hi lo hi. Bang hang hiam cih leh leitung ah i theihsa mah bangin ah, mihing pen bangzah bang om hiam cih leh billion 8 bang om hi. Billion 1 i cihte awn 1000, awn 8000 bang om in ah, ei Seventh Day Adventist pawlpi mi pen bangzah kipha hiam cih leh awn 20000 kim ci ni. 20000 in ah, 20000 in ah 8000, awn 8000, mi 20000 in ah mi awn 8000 te kiangah pai ding, gen ding, teci pang ding cih thu pen bel a baih lo thu hi. Ganan ta tuat ding ci leng, mi khat in ah mi 450 bang kiangah teci pan ding tavuan kinei hi. Maw, mi khat in mi 450 kiangah, Topa i song kum kik dektak ding hi, Jesu sang un la, vantungmi thumte tangkonate um un la sang un. Maw, Pasian thukhenna kipan zo ahih man ah vantung tuipite, ciktuite sungah omna khempeuh piangsakpa bia un. Tua bel theihsa in ah Sabbath tanna. Tuate, vantungmi nihna tangkona pen Babylon a cim zo hi, a cim zo hi. Babylon cih kipawlna pen bel cim khin Pasian mai-ah. Tua ahih man ah Mangmuhna 18 neu 1 pan 3na, Babylon pan paikhia un. Babylon a kici kipawlna pan paikhiat nading thu hi. Thu thumna, Pasian ciaptehna ngah lo a, sapi ciaptehna i taltung le i khut tunga i ngah leh, maw, gimna nam sagih kithuak dinga, tua bek tham lo in ah hell sung kitung ding hi cih pen i tangko ding thu na hi hi. Tu kum sungah i tangko ding thu na hi. Tua ahih man a den a ka gen mah bangin ah Seventh Day Adventist pawlpi mi pen, maw, leitungah awn 20, million 20 bang kipha bek hi. Kum khat ah awn khat bang kikhang hi. Ang leitung mite hi leh setkan khat ah mi li bang hong suak in ah, kum khat ah mi awn 31 bang khang den hi. Maw, i gen ding awn 8000 a om banah, a kum khat ah mi awn 31000, 31000 bang khang ahih man ah, ci le sa le hatna tawh ei i hih ding pen bel piang thei lo thu hi. Tua ahih man ah Topa Jesu Khazih in bang ci hiam cih leh, Mate a lian 9 a neu 37, 38 ah, Mate a lian 9 a neu 37, 38 ah sim leng bang na ci hiam cih leh, tua ahih manin a nungzuite kiangah an lak ding tampi om napi-in an la nasem ding mi tawm bek a om hi. Tua ahih manin amah an a la dingin an nei Topa in nasem tampi hong sawl dingin thu ngen un a ci hi. An lak ding tam lua, an la ding tawm lua. Tua ahih man ah tua ante a nei Topa Pasian kiangah an la tampi takte hong paisak nadingin ah thu ngen un hong ci. Tua ahih man ah leitung buppi a reach the world, leitung buppi kizel a, i thuman Vantungmi thumte tangko nading pen nambat khat bangmah i thei kei zong phamawh lo thu ngen ding. Tua i thungetna an la ding mi tampi tak Pasian hong sawl dingin ah thu ngen ding hi hang. Tua ahih manin ah an la ding mi tampi takte pen thu ngetnget teh ei mahmah zong hi thei ding hi. Tua ahih manin ah leitung buppi a Pasian thu a man nadingin ah, Pasian lungdamna thu tangkona a kizelh nadingin ah i sep thei pen thungetna hi. Nambat nih, tu laitak in ah leitung buppi a beisa kum 5 panin ah i pawlpi, leitung buppi bulpi, i phualpi General Conference in ah Pasian nasepna kammal khat na nei hi, NDR. NDR cih teh Mangpau in ah N pen nurturing, D pen discipling, R pen retention. Nurturing cih pen bang hiam cih leh, pattahna maw. Kep, singkung khawngte, ankung khawngte limtak a i khoi banga, limtak a i hahsiang banga, pawlpi sung lutte pen limtak a naungek kep a kem dingin ah, vak dingin ah kha lam a pattah ding, tua pen nurturing. Tuiphum dingin ah, tuiphum khit teh nusia mawkmawk ding hi lo in ah, biakinn a zawn ding, tua khit tak ciang hanthawn ding. Tua teh thu nihna discipling. Discipling i cih pen bel nungzui suaksak ding. Nungzui suaksak ding a tentan pia ding. Topa Jesu leitung kum 30 val hong om bek hi. Ama nasep hun taktak pen kum 3 le lang khawng hi bek hi. Ahi hang Topa Jesu Khazih in ama naseppi pen bang hiam cih leh mi 12 patta masa hi. Tua pen discipling hi. Mi 12 nungzui na suaksak. Tua khit tak ciangin ah mi 70 pen bel nungzui suaksak leuleu. Topa Jesu nasep a lianpi pen bel aman gen zuahzuah hi lo in ah, bangci hilh ding hiam, cina bangci bawl ding hiam, dawi bangci hawlkhiat ding hiam, mite bangci, an nek nei lote bangci an nek pia pia ding hiam, a lauhuai laitak bangci ding hiam, cih dan na tentan na pia hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu vantung a kah tak ciangin ah a tentan piaksa nungzui 11 cian lai. Tuate bangci ding hiam, ama tentan piaksa mi a kigawmgawm pen 100 val deuh na cian bek hi. Eng tua 100 val deuh pen Pentecost, Topa Jesu vantung kah khit teh ni 10 thu hong ngen in ah Kha Siangtho hong kibuaksuk tak ciangin ah nungzui 11te le mi 70te le 70 tungtawn ah mi khat le nih thuman a theite, tua Topa Jesu Khazih kum 3 tentan a piak tengin na hong sep tak ciangin ah leitung buppi a nasepna pen Topa Jesu vankah pen AD 31 hi in, AD 100 kim a tua hun laitak a leitung i a om leitung maw, mite kithei, ei Kawlgam cih khawng, Sengam cih khawng pen bel kithei nai lo. A kithei India gam ciangciang le Africa gam pan Ethiopia gam dong pen maw, lungdamna thu pen kitangko in, Peter in mun khat pai, Philip in mun khat pai, Andrew in mun khat pai, tua khit takte a dang pawlpi mite in a pai kawikawi takte lungdamna thu tangkona pen kum 70 sungah leitung kizel hi. Tua pen bang hiam? Thu um mi khempeuh pen Topa Jesu in tentan pia hi. Tua khit tak ciang a sawltakte in zong tentan na pia toto ahih manin ah, tua ahih manin ah tu laitak in ah leitung a reach the world, leitung buppi i tun nading, pai in ah vantungmi thumte tangkona i nei nading in ah siate in tentan hong piak ding kul a, tua khit takte tentan hong kipiak ciang zong in ah en Pasian na i sep thei ding in ah tentan i kah ding kisam hi ci in ah mu hi hang. Tua ahih man leitungah Pasian nasepna, radio tawh na kisem, TV tawh na kisem, tun Facebook tawh na kisem, tua khit teh lai hawm in na kisem, tua khit teh nidang bang hun hoih lai in effort kibawl na, cottage meeting khawng kibawl na, mi thuman sung lut hi. Tua thuman sung lutte et tak ciangin ah bangci dan hong lut hiam ci in ah mipilte in research a bawl i et tak ciangin ah 100 lak ah 78 pen pawlpi sung lut pen friends, i lawm i gualte le relative, i meltheite hi ci. Za lak a 78 pen i lawmte, maw, friend, i tangeciante le i mel theite. Tua khit teh za lak a guk pen pastorte hang hi. Tua ahih manin ah pastorte pen Pasian na sem mahmah, Pasian thu gen mahmah hi hang. Pastorte in za lak a nasepna tawh za lak a mi guk bek pawlpi sung lut hi. Ahi hang ei pawlpi mite, i lawmte, i gualte le i mel theite hang a pawlpi sung lut pen za lak a 78 hi. Tua ahih manin ah pawlpi mite pen i thupi mahmahna, nungakte thupina, tangvalte thupina. Dena ka gen ding bang mangel zawzen ing in ah. Tuni nungak lasate, tangval lasate, na aw zong hoih mahmah, na lasakte zong hoih mahmah, na mel uh zong hoih mahmah. Tua in ah Pasian in hih banga lasa thei, Pasian in khangno thahat lai, khangno mel hoih lai, nungakte, tangvalte a nasem ding hong deih mahmah hi. Bang hang, pute khawngte in i gengen ha sang nungakte in gen leh min ngaihnop sa zaw. Tangvalte in gen leh ngaihnop sa zaw. Pute khawngte in la i saksak hang kuaman za nuam lo hi ve. Kuaman ngai se lo. Eng nungakte in la hong sak teh, tangvalte in la hong sak teh pen a ngai ding khangno tam mah. Tua pen bang hang? Tua i gen mah bangin ah, total member involvement. Pawlpi mi khempeuh in Pasian na a sep tak teh, khangnote in la sa leh, khangnote in teci pang leh, khangnote in Pasian thu gen leh pen bel a ngai ding tam in ah, amau lawm le gualte le amau mel theite hangin ah za lak ah 78 pen thuman hong mu hi ci-in ah kimu hi. Pawlpi program, pawlpi a sihsen tuamtuamte, tun Kawlgam banga COVID-19 hun lai in ah, mizawngte kiang an kihawm ahi zongin, tentan pi ahi zong, tua ten pawlpi geelna tuamtuam tawh hong lut pen mi bangzah pha hiam cih leh za lak a thum ahi ve, 3%. Tua khit tak ciangin ah effort bawl, cottage meeting bawl, tentan i bawl tak teh, effort khawng i bawl tak teh, pawlkhat pen lam pai kawm, ahi lai min bang ci, bang thu gen hiam, bang la gen hiam ci, la khawng ngai kawm in ah, hong lut mawkmawk a hong suak pen za lak a thum bang pha hi ci. Tua khit tak teh, nidang in ah en bang ci ngaihsut hiam cih leh ha, pawl dangte in an nek khawng pia zo, puansilh khawng pia zo, sum huhna, sum tawh huh zo. Ei zong tua bang hih leng mi tampi tak kingah inteh ci-in a kingaihsun hi. Ahi hang special need, an duhna tawh, puan deihna tawh, sum deihna tawh, hih banga huhna tawh hong suak pen za lak a nih om bek hi ci. Tuate en kik leuleu leng personal visitation, mi kiang a huh ding in ah, thu ngetsak ding in ah, tuate hanthotna khawng nei ding, tua pen thupi mahmah. Ahi hang tua pan hong suak pen bel za lak, za pan mi nih hi ci, 2%. Tua khit tak teh, evangelistic, TV tawh Pasian thu tangkona, tuate mi mahmah in ah nidang a effort i bawlna tawh hong suak pen za lak ah mi khat zong hi lo, mi a lang hi bek hi ci, lamdang mah tawh. Ahi hang hih pen koi laite i research bawl hiam cih leh Church Growth Incorporation, no? Pawlpi khantona research a zong pawlpite zon hi. America gam pan hi ding ahih manin ah, effort bawlna, TV tawh thuhilhna tawh mi hong lut pen, Christian a suak pen a lang, mi a lang phasak bek hi. Ahi hang tua bel America gam a bawl hi ding in ah, ei Kawlgam khawng a bawl leng, Malaysia khawng a research bawl leng bel tua sang tam zaw ding in ah, a percent zong hih bang lian hi kha lo ding. Ahi hang bangbang hi ta leh, Pasian thuman um thei, Pasian thuman mu thei, Pasian thuman ngai nuam, kikhopna khawng pai nopna pen bang hiam cih leh, kitheihna, kiyinnina le meltheih hihna pan mi tam pen na Pasian thuman za nuam, ngai nuam, a kigenna pai nuam in a sang thei cih pen lungdamhuai thu kimu hi. Tua ahih manin ah tuni i thei ding ah mi khempeuh in a tawm pen gen, dena lianpi in ah, hih thugenna pen na share vo ci e ve. En, khangnote khempeuh pen thugenna Facebook kitawi hi. Tun ZAC Malaysia pan Pasian thu kigen ding in ah, Dr. Threnga hong pai ding, a kei le Sia Sawm Sang hong pai ding. En khangnote na share leng maw, group khat sungah khat in khat bek share leng, like hih leng, kuaman like hih kei leh kuama kiang tung lo. Like khat kihih leh maw, a tawm pen mi nih le thum kiang tung. Group khat sungah share leng pen, group khat ah mi a tawm pen bel 2000. Hi EZAC group bangah, no, i follower 2900 pha hi ve. Tua in ah i share tak ciangin ah mi a tawm pen nga pan 10 kiangah tung hi. Tua in ah Pasian thu i gen thei lo hang, Pasian thugenna khat pen like i hihna, Pasian thugenna khat pen share i hihna tawh mi kiangah tampi tak na tung hi. Tulaitak kei bang Kawlpau tawh Sabbath School lesson nitak sial gen hi. Tua ka gente hi ci gen mawkmawk leng tun Facebook neipa Mark Zuckerberg zong na hai lo in ah, bang ci ding ia, mi kiang a tung lo theithei ding na bawlbawl in, sum piak lo a, maw, sum pia leng bel, boost leng bel, dollar 1 val deuh bang i boost teh, i thugenna pen tulaitak bang pen bel naingan yi buaina tawh mi nidang a 1000 val bang a ngai den pen kei a bang pen 500, 600 bang ngai. Ahi hang sum i piak teh mi tam kiangah tung ei ve, mi tul, dollar 1 bang i piak tak teh mi 5000 pan 7000 bang tung. Tua pen bang hiam cih leh i lawmte kiangah tung in ah, min na share sawn ei ve, a share sawnna tawh mi tampi kiangah na tung hi. Tua in ah mi 1000 kiangah tung thei ding pen bel i boost teh mi kiangah tung sawn in ah min na share in, a share tak teh mi 1000 kiang pan a tung pen 7000 kiang na tung thei. Tua ahih man khangnote Pasian nasepna a dang i hih thei kei leh i pawlpi Pasian thugenna khat pen nitak sial na like khat pia ding, nitak sial na share khat pia lecin tua pen bel Pasian nasepna hi. Kei bang pen Facebook ah Pasian nasepna bel hi kei in ah, thugen pen bel Pasian nasepna ka tuat hi in ah, nisim ka friend te birthday a nei teh birthday wish bawl den ka friend teng. Tua bel Pasian nasepna hi kei. Ahi hang khangnote in Facebook nisim i et tak ciangin ah i pawlpi Pasian nasepna a diakdiak in ah, pawlpi dangte i hih zo kei zongin ah ei, Malay bang hi leh Malay ZAC te Pasian nasepna thugenna khat peuhpeuh pen ni khat like khat le share khat pia leng pen bel tua zong Pasian nasepna total member involvement hi ci-in ah hong hanthawn nuam ing. A dang thu khatna, Pasian nasepna man nadingin ah, pawlpi khanto nadingin ah kamsang nun bang ci hiam cih leh, mi tu laitak in ah mi khat tui hong kiphumna, mi 100 tui hong kiphum theihna ni khat om ahi ve. Nikum in ah COVID-19 tawh online evangelism bek kibawl, online thugenna bek kibawl ahih manin ah mi 1000 val deuh Kawlgam ah kingai. Ahi hang tua kong gen ding ni pen na theih uh leh pen bel, nikum a 1000 a kingahna, 100,000, 100,000 a kingah ding ve. Kum dangte ah COVID om kei leh 2000 bang kingah thei. Tua pen, tua kamsangnu Ellen G. White ni i theih leh mi 2000 kingah thei. Tua pen BA on ding kul lo, MA on ding kul lo, Lai Siangtho sang kah ding kul lo, thu hilh thei zong kul lo. Tua pen i theih nop leh koi lai kimu hiam cih leh Testimony Volume 9, laimai 189, 190 kimu hi. Bang ci hiam cih leh eite in ah number 1, humble, kiniamkhiat ding hi ziau. Kei pen bel MA ong ing, kei pen bel gamdang pan doctor ngah ing ci-a a kiphasak mi tampi om hi. Ahi hang pawlpi nasepna gualzawh nading pen BA on kul lo, MA on kul lo, Mangpau tawh thu gen thei kul lo, Kawlpau tawh thu gen thei kul lo, humble, kiniamkhiat ding. Pasian mai-ah kiniamkhiat mahmah ding ci. Pasian mai-ah kiniamkhiat ding a, mite mai zong kiniamkhiat ding. Tua khit tak ciangin ah bang hiam cih leh a Mangpau in ah kind. Kind cih teh mi hehpih maw. Mi hehpih nuam, mi huh nuam, mi a ding deihsak ngiat ding. Tua khit tak ciangin ah courteous, courteous cih bel Kawlpau in ah yin ci. Ei pau in a direct laibal ngah pak keng in a. Yen ci ci takte tun ei mite bel a sek hong tam kol kei in a. Kawlte bang pen bel Kawl mawkmawkte a tamzaw pen thu gen le pen bel se hi den kei ve. Maw, zak nop lo. Ahi a, Pasian thu sungah kha tampi ngah nadingin a bangci ding, i paunate pen bel mi zak nop dingin a yen ci ding hi. Tua khit takte tender hearted. I lungsim pen bel bangci ding a tender cite, mi gingiat dingin a, nem ngiat ding, tender hearted. Tua khit tak ciang a pitiful, mi hehpih thei ding. Aw, hi an nei kei ve e, hi puan nei kei ve e, hi om nading nei kei ve e. Ci dan na. Hello, Samung. Hello. Hello. Hello, hello, na za uh hia? Kiza mai sia, ngai sia. Tua le zom kik ning maw. Tua ina, na tua ci uh le pen, na tua ci uh pen tu laitak Adventist pawlpi sungah mi khat hong lutna, mi 100 hong lut ding ci. Mi khat tui na phumna, mi 100 tui kiphum ding. Mi khat hong kikhelna, mi 100 kikhel ding. BA ngah kul lo, MA ngah kul lo, Lai Siangtho sang kah kul lo, Mangpau tawh thuhilh thei kul lo, Kawlpau tawh thuhilh thei kul lo maw. Nambat khat kiniamkhiat ding, nambat nih hehpih thei ding, nambat thum yenci ding, nambat li lungnemna nei ding, nambat nga mi hehpih thei ding, pitiful. Tua hileh mi khat kikhelna, mi tampi hong kikhel ding hi. Bang hang tu laitak in ah mi tampi kikhel thei lo hiam? I thu man mahmah napi in mite in sang thei lo hiam? Ci-in ah a nuai lam pan en leng. Eite in ah ci maw. Eite in ah, a min a bangci ding hiam cih leh Christian hi. Ahi hang, i paikhiat nop lo, i it mahmah, a hoih lo, khat le khat bel kibang lo maw, thanemna ci ding hiam? No. Nuntakna hoih lo khat ciat kinei in ah, tua pen paikhiat ding hi napi in ah, tua paikhia nuam lo hi man ah, Pasian in thupha hong piak ding a hong pia zo lo. Tun tu nipi, nung nipi cih khawng i lesson sinna, Israel mite pan antang thu ngenngen ahi hang, bang hang Pasian in ka thungetna hong za lo na hiam, ka antannate hong mu lo na hiam ci hi. Pasian bangci dawn kik hiam cih leh, note in, aw, note antang om hi dian na, na silate pen bel, nakpi tak na sawl uh hi. Tuate, note pen antang a thu na nget uh hang, a Lai Siangtho sim leng, khat le khat na lungsim sungah na kitumtum uh hi ci hi, Isaiah 58 sungah. Tuate, mite van gik na suan uh hi ci khawng maw. Tua dana i thanemna, i paikhiat nop loh, duhhopna, huaihamna, gitlona, angsung khualna i neite pen paikhia ding in ah, i paikhiat khitte kiniamkhiat ding, mi hehpih ding. Tua ahih leh mi khat i ngahna, mi 100 kingah ding hi ci. Tua khit tak ciangin ah, eite in tua i genna pen i sep takpi nadingah en leng maw, TMI, Total Member Involvement, pawlpi khempeuh Pasian na i sep nadingah, nambat khat, Luka lian 11 a neu 9 pan 13. Thu ngen ding. Khat veivei thu i nget takte bang hiam cih leh, khat veivei nungakte le pasal hoih i ngah nading, tangvalte le zi hoih i ngah nading, nupi papite bang hi leh i daupai nading, i lawhcin nading, sipuai i hoih nading ngen. Tuate zong ngen lo ding hi lo in ah, Luka 11 a neu 11 pan 13 i et teh, Mate 7 a neu 7, 8 sang kicing zaw hi ve. Ngen ding, zong ding, kongkhak kiu ding, tua ahih leh Pasian hong pia ding a cih pen bel bang hiam cih leh Kha Siangtho vangliatna hi. Maw. I leitung sapna a tuamtuamte bel ngen lo ding hi lo, ngen ngen leng Pasian hong pia lo a. Ahi hang i thunget ding Pasian hong piak nop mahmah pen Kha Siangtho vangliatna. Pasian nasep zawh nadingin ah tua ngen ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah, GC pan a cian hong piakna, ei bangmah i sem thei kei zongin ah, Adventist ahi lo, Seven Day ahi lo mi nga a min gelh ngiat dingin ah nisim thu ngetsak ding. Tua in ah Selected Messages laimai 121 ah bang na ci hiam cih leh, pawlpi sungah khanlawhna, pawlpi sungah kikhelna i cih pen thungetna bek pan kingah hi ci. Hello, Sia Mung, a lim bel kimu kei ven, a zai a. Hello. Hello, Sia Thum Mung, a kizai a. Hello. Kiza ta maw, ang hi king ni ngei. Tua in ah, pawlpi sungah Kha Siangtho hong kibuak ding ah revival, khanlawhna, reformation kipuahphatna om ding cih pen Selected Message laibu khatna, laimai 120 om hi. Tua in ah, i pawlpi sungah Pasian nasepna i kipat ma i sep ding pen bang hiam cih leh, thu ngen ding in ah, Kha Siangtho hong kibuak ding ngen ding in ah, Kha Siangtho hong kibuak ding in ah, ei khanlawhna hong om ding, kipuahphatna hong om tak ciangin ah, i nungzuite dan. Sawltak lian 1 neu 8 sungah nungzuite Jerusalem khua ah, ni 10 sung thu ngen ah, Pentecost pawi ni Kha Siangtho kibuak in ah, khanlawhna hong om in, nungzuite in thu a gen tak ciangin ah, Topa Jesu Khrih in bang ci gen hiam cih leh, number 1, Jerusalem khua. Jerusalem khua cih pen i pawlpi sungah Pasian thu gen ding. Number 2, Judea. Judea i cih tak ciangin ah, Kawlgam bang hi leh Kawlgam sungah om Adventist pawlpi mi khempeuh kiangah. Number 3, Samaria. Samaria cih bel, a dang Protestant le a dang Christian te kiangah gen ding. Tua khit tak ciangin ah, leitung mongdong, leitung mongdong i cih pen bel i pawlpi bulphuh ahi, i pawlpi bulphuh ahi, reach the world. Maw, leitung buppi tung ngiat ding cihna pen ahi hi. Tua ahih manin ah Ministry of Healing laimai 143 ah Pasian nasepna i gualzawh nadingin ah bang hiam cih leh Christ method alone. Ministry of Healing laimai 143 ah bang ci hiam cih leh Jesu i method, Jesu zat ni i zat ciangin ah gualzawhna kingah ding hi. Jesu bek in ah eite, kha gupkhiatna gualzawhna hong pia thei hi. Bang hiam cih leh number 1 Topa Jesu Khrih method pen bang hiam cih leh mingle with men. Mite kiangah pai, mi tawh kithuah. Mopawi ah zong pai, misi ah zong pai, mi inn ah zong hawh. Number 1, khamangthang i mat nop leh mite kiangah pai photphot ding, mite tawh kithuah ding, tua pen Khazih i zat thu hi. Tua khit tak ciangin ah mite kiangah i pai tak ciangin, mite kiangah i hawh tak ciangin ah bang kisam hiam? Maw. Amau deih pen thunget ding hiam, hanthot ding hiam? Maw. A cina bang hi leh an huansak kul hiam, zato puak kul hiam? Topa Jesu in amau sapna en hi ci. Tua khit tak ciangin ah sympathy. Topa Jesu in amau pen hehpih ngiat hi ci. Hehpih ngiat ahih manin ah an nek ding om lote khomun lum nga le ngasa tawn nih tawh mi 5000 na vak hi. Tuate mun khat a tun leuleu ciangin ah, Jews ahi lo, Gentile te An nek ding nei lo leuleu, ama thungaite pen na vak leuleu hi, mi 4000. Tua bangin ah na vak hi. Tua a vak khit ciangin ah bangci hiam cih leh, "Follow me, ka nung hong zui un," na cih tak ciangin ah Topa Jesuh nung mi khempeuh na zui hi. Khat veivei en, amau tawh la kithuah lo, amau la bangmah huh lo in ah, "Pai vo, tuiphum vo, pai vo, Seven Day hong sak vo," kici thei mawkmawk hi. Bangmah la huhna pia lo, bangmah le Pasian thu zong genpih lo in ah, "Tui kiphum ni," cih peuh zawn mawkmawk thei. Ahi hang Topa Jesuh method pen tua hi lo in ah, amau kiangah va hawh, amau kisapna en, amau kisapna huh. Tua khit teh mipite in amah a muan mahmah teh ka nung zui un na ci pan hi. Tua ahih manin ah Pasian nasep zawh nading, pai in ah vantung mite thumte tangkona i tangko teh min hong zak thei ding pen, min hong san thei nading pen tua Topa Jesuh method te i zat ding hi. Tua ahih manin ah Philippine gam khawngah, Africa gam khawngah tua dan a kizatnate ah en leng pen Philippine gam, union thum om hi. Southern Philippine ah kum khat a mi pen bel 100,000 bang pawlpi sung lut den hi. Tua pen bang amau zat pen bang hiam cih leh care group maw. Ei pawl ahi lote pen care maw. Bangci ding hia, don limtak a don in ah, an khawng vak in ah, kisapna pia in ah, huh in ah, Pasian thu gen in ah, tua khit tak ciangin ah mi tampi na ngah hi. Pawlpi mi tampi tak in ah care group kibawl thei hi maw. Thu tampi gen kul lo. 2016 kum in ah Africa gam Rwanda Pasian nasepna, ni khat a mi tui kiphum zo lo ahih manin ah kal khat sungah mi 98,890 tui kiphum hi, 100,000 bang. Pentecost ni pawi a ni khat a tui kiphum pen mi 3000 hi. Ahi hang tun Africa gam khawng a ni khat a tui kiphum pen bel 3000 hi nawn lo in ah, 30,000. Kal khat a 100,000. Philippine khawng a tuiphum khat a tuiphum pen bel mi 20,000, 30,000 hong hi ta hi. Tua pen bang hiam? Christ method, Topa Jesuh dan a amau i sapna en, amau kiangah va hawh, a sapnate ah hehpihna nei in ah huh. Tua khit tak ciangin ah, thu a ngai vo cih teh bangmah haksa nawn lo. Tuiphum ding tampi na om, tua dan na hi hi. Tua ahih manin ah tua ka cih tak ciangin ah, no tua ci kei uh teh cihna hi lo in ah, Kawlgam buppi ta leitung buppi le tua pen i zat ding thu hi. Tua khit tak ciang den a kong gen NDR maw, hong lutte khempeuh pen nurturing limtak a nau don a dong ding. Tua khit tak ciangin ah hong hat, kha lam hong hat piante discipling, nungzui ahi dingin ah Pasian nasem thei dingin ah tentan pia ding, pattah ding. Kum khat a i pawlpi sungah hong lut pen bel mi awn khat bang pha den ahi hang, a nungtolh kik pen 400,000 bang pha den hi. 39% cihte 40%. Tua ahih manin ah tuate pen en bang ci ding, retention, reclaim. Tua pen va veh kik dingin ah, va zong kik dingin ah, Topa Jesuh gentehna sungah tumang a zon mah bangin a zong dingin ah tuate pen i biakinn ah paipih ding, i pawlpi ah paipih ding pen tua pawlpi a nasep hi ci-in ah mu hi hang. Tua ahih manin ah, den a i cih mah bangah Pasian in pawlpi mi khempeuh total member involvement, nupite zang nuam hi, papite zang nuam hi, nungakte zang nuam hi, tangvalte zang nuam hi, naupangte nangawn zang nuam hi. Tua ahih manin ah kei bangci hong zat thei ding hiam? Tua i genna sungah i theihsa mah bangin ah, thu kingen, thu kingen thei Kha Siangtho hong kum kik nading. Tua khit tak ciangin ah Adventist ahi nai lo i lawm i gualte le i meltheite ding, mi nga ding lai tawh gelh dingin ah thu kingetsak thei. Efesa a lian 4 a neu 11 le 12. Korintu masa a lian 12 a neu 28 ah thu i nget tak ciang Kha Siangtho kibuak dingin ah, tua Kha Siangtho tungtawn ah Pasian talent hong pia ding hi. Kha Siangtho letsong maw, sawltak nasep theihna, prophet nasep theihna, missionary nasep theihna, pawlpi kep theihna, tentan piak theihna, tuate na lamdang lak theihna, cina damsak theihna, pawlpi kep theihna, manager sep theihna, kam tuamtuam tawh Pasian thugen theihna. New Testament Lai Siangtho thak sung et tak ciangin ah Kha Siangtho letsong pen nam 27 bang na om hi. Tua in Evangelism laibu lai mai 103 ah bang hiam cih leh, mi khempeuh in taya hawl kul lo hi. Lai Siangtho zong hilh kul lo hi. Ei hang thu ngen ding, pawlkhat in la sa ding, pawlkhat in guitar tum ding, pawlkhat in ah mi inn a hawh ding, pawlkhat in an huansak ding, pawlkhat in zato ah an puak ding, pawlkhat in ah zan khawng giahpih ding, cih bang i sep thei tam mahmah om in ah, Mrs. Soi in bang ci hiam cih leh, tua i talent tuamtuamte pen maw, Pasian nasepna ding zang khawm leng, Kawlten otachat te tapuin ci. Tai innpi khat a suah nading pen bel okay maw, leisek tampi tak kisam hi, sehnel tampi tak kisam hi, billetmi tampi tak kisam hi. Tua mah bangin ah i talent pen thupi lo tawh kibang hi napi in, tua an i huansak theihna ahi zong, mi puan i sawpsak theihna ahi zong, mi an i vakna ahi zong, cina i vehna ahi zong, tua pen tai innpi khat kilam nadingin ah leisek khat tawh kibang hi, sehnel khat, sehnel tawm tawh kibang hi, billetmi tawh kibang in ah, tua bangin ah i talent teng i gawm tak ciangin ah bang piang ding hiam cih leh, innpi khat hong piang ding hi. Pasian pawlpi a lian mahmah khat ah hong khangto ding hi, ci-in a mu hi hang. Tua ahih manin ah Johan a lian 9 a neu 4, leitung thupiangte i et tak ciangin ah, Topa Jesu hong kum kik ciangin ah a piang ding limte pen a tangtung khit i sak leh tun a kipanpan na hi. I upmawh sang hong khauh pai zaw hi. Covid-19 tun kum khat val ta in ah, zatui kisunsun ta leh pen bel leitung a i et tak teh kiam lo khol lo hi. Gam pawlkhat ten bei in ah om kik zel. Tua ahih manin ah natna hong tam ding a cih pen bel, ei nih a beisa hun sung khawngte i sak leh tun Covid-19 pen a kipatna i pan hong khauh pai mahmah hi. Tua in Covid-19 Kawlgam bang ci leng tawm mahmah ta i cih leh, tua sa a lauhuai zaw, maw, Covid-19 bel tua sa a Kawlgam a lauhuai lo. Si a cihte zong natna tuamtuam tawh si hi lel in. Ahi hang tua pen bel lauhuai mahmah in ah, Pasian hehpihna tawh ko omna cih khawng, i thana ceuh khawng bel lauhuai kei in ah. Zan a lampi a kivak kawikawi in ah, a ut peuhpeuh man ziau in ah, kai ziau in ah, thongkhia ziau in ah, kisat in ah, kivua in ah, a sisa a kiciahsak cihte pawl hi in, tua hong khauh pai mahmah, hong lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah Johan a lian 9 a neu 4 ah Pasian bang ci hiam cih leh, hun om lai in ah, maw, na kisep thei lai ah na na sem un, hong ci hi. Tua ahih manin ah Isaiah a lian 6 a neu 9 ah bang ci hiam cih leh, Isaiah in, Pasian nasem ding kua sawl ding ka hiam, Pasian nasem ding kua pai ding na hiam, a cih tak ciangin ah, Pasian in a cih tak teh Isaiah in, aw Pasian aw, kei hih lai ah om in, kei pai ning, na ci. Tua ahih manin tuni in ah pastor sep kul lo hi, pawlpi sungah sep kul lo hi. Philippines khawng ah pawlpi khang mahmah nate ah Pasian nasem pastor-te sep nai lo in, pawlpi mite nasep nai. Pastor Lal Rong Bawl a in gen in, Philippines khawng ah pastor-te pen a nasep pen bel puai daw piak le tui phum hi bek. Pawlpi mite in na gengen na mi ngah in a pastor-te in tui phum kawikawi. Tuate puai daw pia. Kua pai ding na hiam? Vantung mite thum tangko nading na, Mangpau in, I will go and to proclaim the three angel message. Pasian hong ci leh, Isaiah in, hiah kei om ing, kei pai ning, na ci. Jeremiah bel, Jeremiah 1 a neu 40 langah pai nuam pha lo e ve, lau e ve. Eng Topa Jesu in, Topa Pasian bang ci a, Jeremiah aw, na nu sung na om lai kong teelsa hi, lau kei in pai in ci, pai nuam ta kei la pai a sawl hi. Tua man tuni in ah Pasian in nang le kei vantung mite thum tangkonate a tangko ding, Pasian nasep a mansak ding hong deih hong sam hi. Kua in i dawng ding hiam? Africa gam ah Robert Moffat a ci pastor pipa missionary va pai hi. Missionary pai in ah amah a kum tam pian ta ahih man ah a pawlpite in sam kei ahih man a pai ding khat kisam ahih man David Livingstone na pai hi. Eng David Livingstone pen bel tangval lai ahih man ah, tangval lai ahih man ah Africa gam tua lai pen mihing sa ne khawng a tam mahmah lai hi. Amah bek haksa man zi kisam hi. Tua leh Pastor pipa Robert Moffat in a taya hawh hi. Africa gamah David Livingstone pai ding ahih man na zi khat kisam hi. Amah a huh ding, amah a kithuahpih ding, Pasian nasem ding. Tu laitak in ah Kawlgam pan America gam pai ding maw. America gam ah pasal pai ding, pasal nei ding ci leh Kawlgam ah nungak a ut tam mahmah ding. America gam pai ding hi lo, Aussie pai ding hi lo, Europe pai ding hi lo. Mangkang gam pan a Africa tua lai thei nai lo, mihing sa nete tua kiangah zi ding a pai ding. Tua na maw, Robert Moffat in a bang ci ding hia? Kua pai ding na hiam ci-in a pulpit tung pan sam hi. A zak tak ciangin a nungak khempeuh pen kun hi, kei pai ning a ci kuamah om lo. US ah pasal pai ding ci leng Kawlgam pan nungakte kilawp mahmah ve. Ei kam tungah teng zong lawp, Zangkung khawngah teng lawp lel hi. Pai photphot ding. Tua leh nungak khempeuh kun in kuamah ut lo, kuamah pai nuam lo, kuamah pai ngam lo ahi hang. Bang ci ding a, dauh phanat, na, khedap aw kiza hi, krek, krek ci-in hong kalsuan toto hi. Hong kalsuan toto tak ciangin a, min zong en ngam lo ahi hang, a et sim takteh Pastor pa, thugen pa, nungakte David Livingstone zi ding a sam pa Robert Moffat i tanu hi. Thugen pa nangawn a dah pian tam maw. Africa gam pai ding kuamah ut lo, America a pasal nei ding hi lo ahih ciang ahi hang Robert Moffat tanu va pai in a, David Livingstone tawh kiteng in a va pai khawm missionary hi in a. Amau i kipiakna hangin a tun Africa pen bel Christian continent kici in a leitung pumpi Christian tam pen na hong suak ta hi. Tua dan a Pasian in a nang le kei pen i hih theih bangbang tawh Pasian nasem dingin a hong deih hi. Tua ahih manin a ei, bangci ding hia, hih sia zah dan a Topa hong hih lai om mah ing, ka hih theih bangin a ka talent-te hong zang ning ci-in a i dawng ding hiam? I hunte zong sau pahpah in a, minute 40 bang hong hi ta hi manin a khup nadingin a Lai Siangtho khat hong sim ning. Kong sim ding Lai Siangtho pen Mate lian 25 a neu 21 hi. Mate lian 25 a neu 21 ah, a Topa in hoih mahmah hi, a hoih a a citak nasempa aw, a tomno na zekna ah siam na hih manin a tampi tak ka hong zeksak ding hi. Hong pai in, kei tawh nuamsa khawm in, a ci hi. Talent piakna hi, khat in talent 50 ngah, khat in talent 20 ngah, khat in talent 10 ngah. Pungsak kik in a, 50 ngah pan 50 khangsak, a Topa kiang pia kik, 20 ngah pan 20 pungsak, a Topa kiang a pia kik, 10 pan bel pungsak lo. A Topa in a, maw, 10 pa pen 50 pungsak ding deih tuan lo hi. 10 pa in 10 pungsak le hoih napi-in aman pungsak lo. Tuni in a Topa in ama sep thei ding, i hih thei thei in a i sep ding hong deih hi. Tua ahih manin a i hih thei bangbang tawh, den a gen mah bangin a thugen thei kul lo, lasak thei zong kul lo, ahi hang mi huhna maw, tu quarter sung i sinsin mah bangin a, mi an nek i piakna, puansilh i piakna, tuidawn i piakna, inn a i omsakna, thong a omte thu i ngetsakna a kipan i sep theihna neu khat tawh i sep pen bel Pasian mang ci ding hiam ci leh, a thuman a diktat pa aw, a hoih hi, hong pai in. Maw, leitung pian a kipan a kibawlsaksa mun ah kei tawh hong luahkhawm in hong ci ding hi. Tua ahih manin a tuni hun pen hong sia toto hi. Hoih ding cih pen muan om lo hi. Ahi hang tua pen a hoih lam a la leng i Topa i hong kum kik pen, hong kum kik ding pen nai takpi ahih manin a, Pasian nasep pen a kisep thei lai-a a sem dingin a Topa in tuni nang hong sam hi, kei hong sam hi. Tua ahih manin a Hih siazah bangin ah utna tawh kei pai ning i cih pah leng Pasian nuam hi. Jeremy dan a ut lo pipi pai leng Pasian nuam hi. Robert Moffat tanu mah bangin a kuama pai nuam ta kei leh kuama pai nop lohna a pai dinga i kipiak leng Pasian nuam hi. Tua ahih manin ah tukum leitung buppi a i thubulphuh ahi leitung buppi a Pasian thu a kizelh nadinga kei pai in ah vantungmi thumte tangko ning a ci dinga tuni a za a ngai khempeuh Pasian in hong sam hi, Pasian in hong deih hi. Pai a i gen thei nadingin ah i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Tua bangin i hih theih zah tawh Pasian nasepna i kihelna hangin ah i Topa i sawng kum kik ciangin ah a thuman a diktat nasempa aw kei tawh mangkhawm in cihna a ngah dingin ah a za a ngai khempeuh i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Siamung thungetna tawh zom pah ding ka hi a, prayer request khong nong gen lai dia. Na phawk dandan ngetsak mai a, pawlpi mi ta ding, cidam nading, a hoihna tawh kipelh nading mate, nong phawksak theih dandan ci ni. Thu ngen ni. Halleluiah, itna le vangliatna tawh kidim kote biakpa Pasian. Tuni nuntakna nong pia lai-a tuni na Sabbath nuamte a diakdiak in ah Malaysia om Zomi Adventist pawlpi mite tawh kimu thei ka hih man ah na thu manphate gen thei ka hih man lungdam kong ko hi. Tua bek tham lo in ah hih lai mun ah thu ka gen theih nadingin ah hong sam ahi Topa, Pastor Daniel Mung ahi zongin, Pastor Thu Mungte ahi zongin, Topa, na nasepna tuucing dingin ah na sam a, na zang a, a beisa hun sung thupha na piak mah bangin ah Topa thak in ah thupha hong pia ta in. Pastor Daniel Mungte innkuan cidamin, amau i pawlpi kepna le a sepbawlnate khempeuh Topa thupha na piaksa om mah bangin ah Topa thupha hong pia in. Sia Thu Mungte innkuan sungah zong pumpi cidamna thupha na pia inla, pawlpi kepna sepna bawlnate thupha na piak banah nuntak nading sepna bawlna zonna vainate khempeuh zong Topa nangmah in thupha hong pia lai ta in. Topa tu laitak in a Kawlgam sungah buaina, dahna, kahna, kithahna tampi tak om hi mah ta se leh, Topa tuni ciang nong kem lai in a pawlpi mite hong kem ta in. Hih bangin ah Kawlgam buaina in ah Topa gam nihna a om ahi Malaysia gam hi ta leh, Thai gam hi ta leh, India gam om hi ta leh, ka u ka nau sanggamte Kawlgam haksatna hangin ah gam thumna a lunggulhte gam thumna tun theih nading thupha tawh hong heisak ta in. Topa, tu laitak in ah Malaysia Kuala Lumpur hi ta leh mun tuamtuam om, Zoom tawh thungaite zong, Facebook tawh thungaite, a min a mal kong lawh thei lo hangin ah a lian pen pan a neu pen dong pumpi cidamna thupha hong piaksak ta in. Topa tua bek tham loin ah nuntak nading sum le pai zongte ahih manin a sepna, a bawlna, a zonna, a vainate ah Topa nangman Abraham, Isaac, Jakob thupha na piak mah bangin thupha hong pia ta in. Tua bek tham loin ah Topa thupha san theih nading lai sungah Sabbath tanna, Sabbath tawlngakna in ah thupha ngahna hi a, Isaiah 58 a neu 13, 14 sungah Jakob tungah na piak thupha na kamciamte tuni thuza Malaysia Topa Zomi Adventist pawlpi mite khempeuh le a za a ngaite khempeuh tungah na Sabbath thupha le lawhcinna thupha hong tangtungsak ta in. Tua bek tham loin ah seh sawmsuah seh khat le sumpi piakna hangin ah Malakhi sungah na thupha kamciamte, vantung kongkhak hong in ah thupha ka pia ding hi na cih mah bangin na tanu na tapate i sepna bawlnate khempeuh ah Topa nangmah in lawhcinna le thupha na sangsak ta in. Topa Malay a omna zong Topa amau zong kimatna kihennate, migilote gal, migilote le launa tuamtuam om hi mah ta se leh, Late 46, Late 91, Late 23 sungah na kamciam om bangmah in na vantung mite na kemsak tawntung ta in. Topa thong sung om na tate manlang tak na suahtak na hong ngahsak thei ta in. Topa tham loin ah Tuni zato a om Topa, sanggamte zong om hi cih ka za uh hi. A min a kong gen thei kei hi, hi mah ta se leh tu laitak in ah ko Adventist mi hi ta leh, Kawlgam mi hi ta leh, Zomi hi ta leh, Malay ah thong sung omte khempeuh zong suahtaknate hong ngahsak ta in. Tua ahih man tu laitak thu ka nget tak ciangin Topa, hun nunung ahihnate ka thei uh hi. Nangma nasem dinga nong zang nuam hi. Tua ahih man ka hih theih bangin nangma ding khuavak tangsak ding, nangma i teci pan ding nong zang ta in. Thu kong nget ciangin natna, satna le lungkhamna, buaina omte tuni na Sabbath thupha hong pia inla suahtakna hong ngahsak ta in. Gam thumna pai ding a ngim a gelte khempeuh zong tukum bei ma in a pai thei ding na lam hong honsak ta in. Tua bek tham loin Malay om a, Kawlgam hong itna, Zogam hong itna le nang hong itna tawh Kawlgam a se sawm sawm se khat hong khakte, biakinn lam nading le dongtuak tuamtuamte a dingin a sum le pai tawh huhte zong Topa, a se 30, a se 60, a se 100 sangin ah tamzaw thupha hong piaksak ta in. Pawlkhatte hi leh a zi a tate Kawlgam a om kha ding hi. Pawlkhat a nu a pate Kawlgam a om a, pawlkhat in innkuanpihte gam thum ah a tung khinte zong om hi. Tua ahih manin ah innkuan kikhente Topa, zi le ta kiang ahi zong, pasalte kiang ahi zong, innkuan khat a suak thei mengmeng ding na thupha hong piaksak ta in. Thu kong nget ciangin Topa, leitung ahih leh Topa, ni khat ni ciangin ka Topa i song kum kik ni ciang a kangtum ding ahi, ahi hangin kote a ding sihna, natna, dahna, kahna, gal kisimna, kithahna, kimatna, kihenna, kihuakna om lo vantung gam nong bawlsak a, tua lai mun a tun nading zong nai mahmah ta ahih man ka nuam uh hi. Sabbath School lesson sungah ka sim mah bangin nang hong umte a dingin ah nangma ni hong nai mahmah ta a, ahi hangin ah nang hong um lo dingte a ding zong Topa, thukkikna ni nai mahmah ta hi. Tua ahih manin ah leitung a bangbang hi ta leh ka Topa song kum kik ciangin ah hih haksatna tuamtuam tawh kipelhna Topa, vantung gam a tung dingin ah thuza thungai na tate khempeuh zong Topa, nangman thupha hong pia in. Topa, tuni ka gen thute kicing lo hi mah ta se leh a za a ngaite in nangma in hong sapna ahi leitung buppi a na thu tangkona kizawh nading, tukum in a vantung mi thumte tangkonate leitung buppi a kizelh nading, amau phak ciacia mi khat tung ahi zongin, thungetsakna tawh ahi zongin, Topa, a hih theih bangin a sem dingin na tanu na tapate thupha hong pia in. Thu ka nget ciangin a kicing lo hi. Hi mah ta se leh Topa, nangman kong nget mana khempeuh a theipa na hih manin, thu kong nget ciang kong nget khak lo hi. Na tanu na tapate i kha lam tawh kisai sapna, duhna deihnate Topa in lunggulhnate na Sabbath thupha tawh a kicing na pia in. Topa, leitung sapna hi, nek ding dawn ding hi zong, inn sah piak ding ahi zong, om nading ahi zongin, sapna a tuamtuam a neite Topa, nangmah in tuni na thupha na piakna amau sapna leitung thuphate na tangtungsak ta in. Pawlkhat in UN tawh kisai buaina haksatna zong nei kha ding hi. Tua haksatna a neite khempeuh zong nangman na huh inla Topa, na gualzawhpih ta in. Thu kong nget ciangin kicing lo hi. Tu laitakin ah Topa, sanggamte tate in ah Malay a om a, ko ka hi la Kawlgam om, ka om uh hi. Ahi hang ka Topa i song kum kik ciangin ah ka omna panin ah ka Topa i suh dawn a, ka nu, ka pa, ka u, ka nau, ka sanggam, ka meltheite tawh vantung gam ah Topa a mangkhawm ding thupha nong piak ding deih in, hih thu khempeuh suan dang muan dang nei lo itna tongtan ka Topa Jesu Khrist Honpa Gumpa min suang kong ngen ni Topa Pasian aw. Amen.